Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي جعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم القيامة. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, kakak abang, ibu dan bandum yang dimuliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Segenap lapisan untaian puji serta syukur sama-sama kita jatuh kepada Allah. Pada malam yang mulia nyoe, oleh Allah masih memberikan kesempatan kepada kita nyoe sehingga dapat hadir berkumpul di komplek TPA yang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe ibu bapak pertama sekali untuk mencari, mengharap rida kasih sayang Allah, juga tajak deungoe ceramah agama. Kemudian, selawat berangkaikan salam tak lupa dan tak bosan kita meminta, memohon kepada Allah agar rahmat dan kesejahteraan selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Nabi geutanyoe yang sangat amat mulia dan agung, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu kita bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang mu'tabar, yang mantong na siluweue di permukaan bumi Allah ini. Yang mulia Teungku Imum sebagai pimpinan hukum yang na di kampung geutanyoe nyoe, serta dengan jajaran hukumnya, dan tuan lakée meu'ah Bapak, mana mungkin untuk sebutkan satu persatu mengingat watée dan jula, tapi tanpa mengurangi rasa kemuliaan sedikit pun yang sangat tuan muliakan. Pak Keuchik selaku pimpinan adat serta dengan jajaran adatnya yang lôn tuan hormati, Ketua Pemuda segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn tuan hormati, Bapak Camat yang lôn tuan hormati, Pak Kapolsek yang lôn tuan hormati, Pak Danramil yang lôn tuan hormati, juga Doktor Bedah yang telah berhadir yang sangat lôn tuan hormati, juga yang mulia, mudah-mudahan beliau dimuliakan oleh Allah dari dunia sampai ke akhirat nanti. Guru kita bersama Abi yang telah berhadir yang sangat-sangat lôn tuan muliakan. Kemudian juga kami ada yang agama, ibu-ibu dan ibu-ibu wirid Yasin yang lôn tuan hormati, juga kepada ketua panitia pelaksana beserta anggota yang lôn tuan hormati, kemudian gurée-gurée ulôn tuan yang ka berhadir, teungku-teungku, abu, abon, abah, walid, walidi, ustaz dan ustazah yang sangat lôn tuan muliakan. Kemudian kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan yang ka berhadir yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih lôn tuan, yaitu kepada Ustazah MC yang telah memberi kesempatan bak ulôn tuan untuk dong di Bapak Ibu hana trép meusiat untuk menyampaikan ceramah agama, baik nantinya yang berkaitan dengan Maulid Rasul atau kelahiran baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau yang berkaitan dengan hal-hal yang lain yang biasa geutanyoe udép dengan hal nyang lé Bapak di dalam bumoe nyoe, dan geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Ya, insya Allah, tiap-tiap kali ulôn sampaikan ubena ilmu nyang sah nyoe Allah beusiga bak ulôn tuan. Bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dah ya. Cuma bagi kue ya. Bagi dia. Bagi dia. Padahai bunoe bagi kue. Dia kako ibu. Nyoe, meunyoe teungoh bagi kue, hana peue pidato, hana peduli geutanyoe. Hana masalah bagi je dah, kak, nyang kana bagi je deh. Sayang tanyoe likot berat-berat kematian. Bagi je dah, bagi je dah. Bagi habéh je dah. Hana masalah, pending lagi siat lagi nyan. Sebab meunyoe, alah, hana payah peugah lé. Aju, bagi ju. Aju, hana peumalèe, bagi ju meunyoe mantong. No. Tak. Bagi ju lé. Na peue lôn break siat, agaknya. Break sebentar, bagi kue ju, bagi ju kue lé. Mantong kue kan, mantong kan? Mantong. Mantong bagi ju na. Bagi ju. Bapak-bapak, sabar. Awak nyang teupajoh kue. Ada apa bagi ju lé? Lôn piôh siat, aju. Break. Bagi ju beugèt-gèt, bèk geulau-geulau, eh. Bagi ju. Cok je, cok. Tu meunyoe ka lheueh acara kue gohlom teubagi hana teupajoh. Ha, itu. Jadi leubeh gèt tabagi ju teuma. Jeuet mangat. Nyang ka meuteumé pajoh ju bèk kalon-kalon lé keunan hana lé. Itu perkara ju keunan lo. Ya. Kenapa? Bèk paksa-paksa, Pak. Slow, slow, slow. Slow. Kenapa? Tanyoe tetap untuk anak trip tanyoe malam nyoe. Sebab meunoe. Keujeuet meunyoe lôn, tanyoe na cit acara idéh kon Masjid Agung. Masjid acara zikir. Sebenarnya itu yang lebih utama sebenarnya. Kan? Tanyoe ka hadir keunoe. Tanyoe ka keuneuk beugeusé ho laén pih han jeuet. Ya, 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 ya. Oh, jih tenang tau. Tenang. Dah, cuba. Ayo, dah. Nyoe ibu bapak ya. Nyoe seperti biasanya, sebelum lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh jilèe lôn tuan meulakèe meu'ah, pat silap haba, silap kata, out of control ucapan. Masuklah, maklumlah, maklumlah lidah tiada bertulang. Kadang jeuet keu sakét até, kadang teuk watèe bapak ibu deungoe, teupeue perasaan, kadang watèe kakak abang deungoe, jauh-jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe, leubeh dilèe lôn tuan meulakèe meu'ah. Peue ka ibu bapak peumeu'ah? Alhamdulillah. Nyang keudua, malam nyoe ulang-ulang kaji mantong tanyoe. Sebab u daerah Meulaboh nyoe ibu bapak kon sigoe dua di lôn, kadang mungkin seuneubok baru dua goe. Kadang nyoe nyang keudua, nyoe nyang keuneulheueh kadang. Jadi, karena yang ulang yang dulu pernah saya sampaikan, anggap adanya sebagai ulang kaji, terutama bagi pribadi ulôn sendiri, yang kedua bagi ibu bapak, abang kakak yang ka hadir dulu. Meunan. Kemudian, tanyoe tamulai, di bunoe ka tamulai. Nyoe insya Allah ibu bapak poh 11.30 bèk na lé manusia inoe. Allah ka tahu mandum. Jadi, ini cuplikan kecil tentang sejarah lahirnya Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu, di ketika Allah ingin menzahirkan hakikat jasad beliau yang mulia, bak watèe nyan, ibu bapak, Allah pilihlah rahim seorang wanita yang sangat amat mulia yang berada di kota Mekah. Karena orang yang baik akan melahirkan keturunan yang baik. Cit ka meunan nyoe. Terutama kepada seorang ibu. Meuteumeung watèe nyan yaitu Aminah binti Wahab. Kemudian menikahlah Aminah itu dengan Abdullah. Selesai menikah, di malam Jumat di awal bulan Rajab, bak awai bulan Rajab, bak malam Jumat nyan, inan keuh mula pertama berpindahnya nur Nabi tanyoe dari Abdullah kepada Siti Aminah. Sebab nur Nabi watèe nyan mantong geupeuduek lé Allah bak Abdullah. Cahayanya yang luar biasa, ketampanannya yang diakibatkan oleh nur nyoe luar biasa. Jadi bak malam Jumat nyan kakak ibu, bak malam nyan keuh meupinah. Nyoe kheun lam kitab, apa itu, Bada'i Zuhur itu, kheun meunoe, bak malam Jumat nyan geupinah lé Allah Ta'ala nur Nabi tanyoe dari Abdullah kepada Siti Aminah. Bak malam Jumat nyan mula pertama baginda Nabi berada dalam kandungan ibunda tercinta beliau Siti Aminah. 9 bulan 10 hari Rasul dikandung oleh Aminah. Dalam keadaan Aminah watèe nyan janda. 2 buleuen umu Nabi lam kandungan meuninggai ayah. Kemudian ketika itu Aminah bak watèe nyan umu kandungan beliau 4 buleuen 10 uroe, bertepatan pada malam Senin, 12 Rabiul Awal, tahun gajah. Ketika itulah Rasul sallallahu alaihi wasallam dilahirkan ke permukaan bumoe nyang fana nyoe. Nan. Jadi Nabi tanyoe lahé Senin, Nabi tanyoe wafeuet Senin cit. Nabi tanyoe Isra wal Mi'raj juga ban lhèe Senin. Peristiwa yang agung yang menggetarkan dunia itu ketiga-tiganya terjadi pada hari Senin. Senin itu hari yang baik, hari yang bagus. Maka jih na puasa tanyoe uroe Senin. Jadi kan, lahé Senin, Isra Mi'raj Senin, watèe Nabi wafeuet juga hari Senin. Tapi kalau geukheun lam saboh riwayat, Nabi meuninggai, Nabi geutanyoe wafeuet, meunyoe bak tanyoe meuninggai, meunyoe bak Nabi wafeuet. Nabi geutanyoe wafeuet nyan bertepatan pada hari Senin, hampir sorenya Nabi ketika wafat, kemudian lheueh nyan Nabi geupeukubu lé para sahabat bertepatan pada hari Rabu. Uroe Rabu baru geupeukubu Nabi. Man trép dak Teungku, bapak kuteupeue na lôi nan. Koi deungoe doi lé. Bèk lé tapeutanyong. Tuan nasihat tu. Meuninggai Senin, geupeukubu Rabu. Man jeuet lagèe nyan Teungku, bak Nabi jeuet. Bak tanyoe han jeuet. Pakon bak tanyoe han jeuet Teungku? Karena tanyoe beda ngon baginda Rasul. Rasul geupeumulia lé Allah, maksum beliau, dijaga zahir dan batin beliau. Tuboh Nabi han ipajoh lé tanoh, hana ipeutoe lé ulat, hana idong lalat. Adak 3 minggu hana geupeukubu baginda Nabi, tetap tubuh beliau seperti biasa. Tanyoe ujoe keu prom dua malam, han masak bak saboh gampông, bèk. Soe tanyoe, soe Nabi, lagèe nyan. Makanya Nabi tanyoe menganjurkan kita itu melakukan, mempercepat, ada beberapa hal yang mesti dipercepat. Peubagah-bagah keu lé Nabi. Pertama, meunyoe ka trok watée seumayang, seumayang laju. Peulom ureuëng nyang ban-ban seumayang. Lagée nyan, meunyoe ureuëng ka biasa tu, walaupun na watée jaiz, watée tahrim, namun tanyoe ditekankan dalam syariat meunyoe ka trok watée seumayang, seumayang ju ilée, mangat glah-glah keuwajiban tanyoe. Nah, meunan. Nyoe poh 1 trok watée leuhô umpama, tanyoe woe i lampôh poh 1, meunan lheueh manoe, meunyoe deuk tapajoh bu biôk, pak seumayang ju ilée. Bék tapreh poh 2, bék tapreh poh 3, takot trok jamé meukarat. Hana meukarat deungon jamé, teungku, meunyoe jamé i barôh tanyoe hana meukarat tanyoe, meunyoe jamé di ateueh tanyoe tinggai seumayang tanyoe. Pak keuchik trok bupati u rumoh. Paki. Tuti, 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 moto-moto pak keuchik, pulang Banda Aceh, si ai dia bang, kalau ai jeuet, takut lumayan di kanan ni. Gaya umpamanya, umpama. Jikon jamé macam-macam model. Le macam i. Jadi lagée nyoe keu meunyoe ka trok watée seumayang, bagah-bagah seumayang. Lagée nyan. Untuk seumayang ni bagah-bagah. Kecuali tanyoe dalam keadaan musafir. Boleh jamak takhir nantinya. Lagée nyan dah ya. Kemudian yang kedua, kheun lé Nabi tanyoe geuyue peubagah-bagah peue, meunyoe ka na péng nyoe na utang, bayeue utang, bék peudong rumoh ilée. Bék bloe moto ilée. Nyoe tanyoe kon lagée nyan, cit tameu-utang tabloe moto. Mako. Lakée meu'ah, lakée meu'ah. Mutang bak bank bloe moto. Kan? Nyan tok keu biôk-biôk, tok keu biôk-biôk. Nyang ka hana lé péng mupake keu ngon inong. Maka utang buet lah. Mana hom keu teuseurah bak awak nyoe. Donya-donya keumeung kiamat, oh, donya tu. Kai nyoe adik-adik nyang muda-muda, dek. Kalau bisa, adik. Ya kan? Itanyoe beutaté pat posisi tanyoe. Imbangi kemauan kita dengan kemampuan. Imbangi kemampuan dengan kemauan dengan kemampuan. Insya Allah aman udép tanyoe. Aman udép tanyoe. Kemampuan tanyoe hana, kemauan tanyoe rayeuk, bék karat, dahulukan kemampuan. Kemauan 10 juta, kemauan Honda baru, bék karat, cok Honda second, mangat cit taék. Walaupun meurujoh-rujoh oli bak jalan lagée nyan. Meunan. Itanyoe umu 40 ka meukawen gohlom, kemudian meunyoe ngon gadih hana meuteumé, kadang 40 manyam atau 10 manyam atau 20 manyam. Tanyoe nyang na jilamé umpama ilée manyam, janda jih ilée janda nyan. Geuh nyan. Hana masalah jih. Nyang pokok jih inong geuh nyan. Imbangi kemauan dengan kemampu. Insya Allah aman. Kemauan tanyoe cit watèe-watèe mandum. Watèe mandum kemauan tanyoe. Tapi imbangi dengan kemampuan kita. Imbangi, insya Allah aman tanyoe. Baik di bidang harta lain sebagainya. Itu, pangkat dan jabatan juga demikian. Kadang-kadang juga demikian. Nak su ureueng jeuet keu presiden mandum, nak su ureueng jeuet. Tapi kemampuan, mandum ureueng mau ingin menjadi bupati, kemampuan sanggup. Itu. Jadi nyoe adik-adik, cobalah imbangi. Jadi makna jih meunyoe kheun lé Nabi tanyoe, meunyoe ka na péng, meunyoe na utang, bayeue lah. Bayeue laju. Tanyoe na raseuki biôk, kadang jilamé inong tanyoe tacok, kadang tapulang, pulang laju, geuh nyan. Pulang laju, sayang tanyoe. Uroe teuk maté pajan teumé seumeubeuet. Ya, pulang laju. Kemudian nyang keulhèe, kheun lé Nabi tanyoe, meunyoe teukeudi na aneuk gadih di rumoh ka baligh, na ureueng teuka jok laju. Hana peue peuteun jameun nyoe. Hana peue peuteun. Tatôb rok keue rok likot iteubi. Akhi yakin gawat nyan, leubeh gèt tapeuleueh ju. Na ureueng-ureueng nyang agak-agak jih bacut aneuk muda kon nyang galak-galak keu aneuk tanyoe kon ya, kalau aneuk tanyoe jok ju geuh nyan. Pasal jok ju peukawen ju geuh nyan. Kon jok kacok ju ramé ju. Kawin ju. Ketika akad nikah berlangsung, qabiltu nikahaha bimahrin al-mazkur halan, lôn teurimong aneuk nikah aneuk bapak si pulan ngon jeulamé. 5 manyam, 10 manyam tunai. Saksi sah. Likheun sah lé saksi, kewajiban kita seorang ayah terpundak kepada suami. Inoe cuma nyang plueng-plueng dah, inoe jua hana peukara lé dah. Jra tanyoe singoh. Jra tanyoe singoh. Untuk insya Allah kalau sampaikan tentang ini sedikit hana lom biôk geuh nyan. Biôk. Tapi kon, Ilôn aneuk lôn Teungku kon hana soe teuka-teuka, Teungku, hana soe teuka-teuka. Awak nyan na ureueng teuka padit droe Teungku, ulak mandum Teungku. Lagèe nyoe kakak, meunyoe nyoe jameun bèk meuhai that lé jilamé. Nyoe jameun huru-hara. Kamoe agam kon han kamoe meukawen nyang mudah-mudah han sép péng. Geuh nyan bèk meuhai that. Ilôn aneuk lôn S1, Teungku, S1. Meukeupeu adoe S1? Meusipreuk bak jalan na S1 jinoe. Aduh. Jangan mempertimbangkan diri kita sendiri. Malèe lôn meunyoe murah jilamé, Teungku, karena lôn keluarga mulia, Teungku. Na nyang paling mulia dibandingkan keluarga baginda Nabi lam donya? Nah? Hana. Tapi aneuk baginda Nabi cuman itu anak satu-satunya. Apa menjadi mahar anak baginda Nabi? Oh, Pak Ali meukawen ngon Fatimah. Cuman baju perang. Baju perang. Hana leubeh, hana malèe Rasul, tidak. Sebaik-baik wanita ialah wanita yang paling sedikit maharnya. Nyang paleng biôk jilamé nyan keuh inong nyang paleng lagak. Meunyoe gob 10, ijih limong. Nyang gèt inong. Meunyoe ilôn beurani lôn peugah nyoe kon peulaén, karena lôn ka lheueh meukawen. Kon makna kupeuék proposal keu lôn kan, ku seumangat. Sayang lôn kana nyang muda-muda meupayeuk-payeuk ai gampông. Gampông nyoe. Kon karena galak, ku seumangat, ya Allah, ya Karim. Hana tamah lé Teungku, hana. Makanya, inoe nyang paleng gèt keu lé Nabi, paling sedikit maharnya. Dan tanyoe agam beusadar cit, agam nyang paleng gèt, agam nyang paleng le jok jilamé keu inong. Gèt nyan. Jilamé biasa 10 manyam, tanyong deh, pajek jilamé lôn limong mantong bang, gèt. Biasa 10 jih limong. Agam, padit jilamé di limong, 10 bang ék di. Nyan gèt agam. Nyan, padit jilamé di limong, dua manyam seungoh jeuet, anco agam. Jadi bèk lakèe kureueng jilamé, bu, lakèe kureueng. Ha, ék mundur. Bèk lakèe kureueng. Lagèe nyan. Jeuet lagèe nyan, oh, lagèe nyan. Apa? Cuman nyan, cuman biôh. Keupeue agama geupeugöt lagèe nyan? Untuk geudidik rasa berkasih sayang di antara suami istri. Nyan cara agama. Inong bèk teupeubeban lakoe rot jilamé, lakoe meunyoe na leubeh jok keu inong. Lagèe nyan. Nyan maksud jih keuneuk peugah. Inong tanyoe mungken hana geulakèe, tapi tanyoe nyoe beuna até jok. Peue tajok Teungku? Meuh. Istri itu perhiasan yang mesti dihias. Kadang jilamé cit ka murah nyoe na mudah raseuki, bloe jilamé keu awak, bloe meuh keu awak biôh. Sebab inong nyoe perhiasan awak cit galak pakai-pakai meuh ha. Cit galak geunoe-geunoe jaroe ya. Galak ha. Ya, galak dah. Inong tanyoe meunyoe hana meudua manyam bak jaroe, minder iduek lam kawan ureueng nyang le meuh. Ureueng nyang le meuh cit tingkat bajèe nyoe. Na patéh ujoe kalon. Ujoe peuriksa na patéh. Watèe yue cok ie bak ngon cit lagèe nyan. Acok ie aja. Inong tanyoe nyang hana sapeue na ikan. Kasé-kasé bané ni. Makajih beuna keu meudua manyam lhèe manyam nyan supaya mangat cit itunyok nyang teuh pucok lagèe nyan. Nyan, sayang, sayang. Lah ibu-ibu, kalau cuba awak nyoe kadang kok wajah-wajah penuh dengan penderitaan. Cobalah bahagiakan mereka. Lôn na deuh lôn nyoe. Jangan mangat deuh lôn kalau. Lôn buet. Nah, pada. Nah, ya. Jadi, nyang keulhèe, geukheun lé Nabi, nyang keulhèe, kheun lé Nabi peue? Meunyoe na ureueng teuka aneuk, jijok u bagah. Nyang keupeuet, meunyoe teukeudi na ureueng meuninggai, peukubu bagah-bagah. Ha, lagèe nyan. Pakon cit Nabi jeuet, nyang keu lagèe lôn peugah bunoe, karena jasad Nabi dimuliakan oleh Allah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, Nabi tanyoe lahé meugom, tertelungkup. Lagèe nyan. Na nyang peugah Nabi tanyoe lahé meusujud. Nyan ada riwayat itu. Na nyang peugah meugom, na nyang peugah sujud. Lam kitab An-Ni'matul Kubra Alal Alam geukheun Nabi tanyoe sujud. Di dalam kitab Al-Barzanji, Nabi tanyoe teuteulungkup. Toh nyang beutôi Teungku, bandua beutôi, sabab tanyoe hana inan. Ya nyan. Iji meunyoe ata tanyoe, tanyoe hana inan, tapatéh ju ata gob. Bék ata gob han tadeungoe, ata tanyoe tan. Nyoe ak. Ya nyan. Ak turi. Nyoe hai aku peugah nyoe. Turi ak. Ak. Ak, meunyoe bahasa tanyoe. Kong bangai nyan keu ak. Nyan je pokok ilée ka. Gom. Kemudian Nabi disusui oleh ibunda Nabi cuman beberapa hari saja. Nabi tak lama menyusui pada ibunda Nabi. Ha, geuh nyan. Na padum uroe sagai Nabi menyusui pada ibunda Nabi. Berapa hari Teungku? Tak ada ketentuan hari yang kalian tuan baca ibu bapak, hana ketentuan uroe, padum uroe Nabi dapat menyusui pada ibunda tercinta Rasul. Cuman geuibarat inan beberapa hari saja. Ha, meunan. Jadi lheueh nyan geususui Nabi oleh Suwaibah Aslamiyah. Suwaibah Aslamiyah nyoe budak yang dimerdekakan oleh Abu Lahab. Abu Lahab pakon geupeumerdeka, pakon jipeumerdeka Suwaibah karena membawa kabar gembira tentang kelahiran baginda na. Dubnoe sayang yah wa Nabi keu Nabi. Geuteupeue cit, iteupeue cit lé Abu Lahab watée nyan bahwa aneuëk Aminah nyang akan lahé nyoe aneuëk yatim, aneuëk adék daripada Abu Lahab. Sayang. Dari ubit kon Abu Lahab sayang keu Nabi tanyoe. Watée ka meuélék, watée Nabi diangkat menjadi rasul pembawa syariat, inan keu mubalek. Sayang cit. Lagée nyan. Maka ya Abu Lahab nyoe ibu bapak, tiep malam Senin. Nah, bukan lagée nyan. Tiep malam Senin geupupui azab lé Allah Taala dalam kubu geuh nyan. Pakon? Karena gembira uroe lahé na. Tiep uroe Senin. Ha, tiep malam Senin na, pue keu. Kon geupupui, geupupui. Nyang na tinggai watée nyan azab cuman satu kerikil. Geupeuduek bak tumét utak ju. Nyang keu nyan malam Senin. Meunyoe malam laén hom dah paki puntông i. Dah doa dah nyoe. Mudah-mudahan tanyoe teungoh hana tong Abu Lahab. Sebab di ketika orang diazab, walaupun yang di samping nyan hana keunong azab, tetap terasa. Aman lagée tanyoe taéh di rumoh sakét. Katanya Pak Doktor, gok lui plah. Enggak. Teungoh malam datang gaiwo. Meuilat tu sakét, alah ui, alah ui, alah ui, cik, cik, cik. Udung, itu dia tanya bak binéh je, tanya teungeut. Jaga tanya dak nyan. Iji trok beungoh krik nama tanya. Padahai kon tanyoe sakét jih, ngon tanyoe hana teungeut. Lagée nyoe keu idéh. Pak idéh tunggu, toto ngon Abu Lahab. Lagée nyan. Walaupun tanyoe hana tak brat, terasa brat meunyoe to ngon awak nyan. Dah ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, tujuan Allah mengutus baginda Nabi ke permukaan bumi ini hana laén agar geutanyoe umat manusia nyoe kembali ke ajaran yang telah lama ditinggalkan oleh manusia ketika itu. Untuk jalan petunjuk, hudal linnas, petunjuk bagi manusia untuk, ha, petunjuk Teungku untuk woe balé. Sebab ka ramé watée nyan hana mupat woe. Ka sesat. Jalan woe hana tupat lé. Dan ureuëng ramé nyang hana woe. Geuutus baginda Rasul untuk menjadi petunjuk jalan untuk pulang kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ngon peue cara jih? Geupeugah keu melalui syariat. Hai bak Nabi tanyoe kakak ibu pembawa syariat. Nabi kita itu membawa syariat agar kita manusia membenahi diri kita, manusia, kemanusiaan tanyoe nyoe, agar sampai kembali nanti roh kita kembali kepada Allah dalam keadaan selamat adanya. Hadirin ibu bapak dan tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya. Jadi Nabi geupeulahé nyang phon untuk petunjuk manusia, setelah itu juga Nabi dilahirkan untuk rahmatan lil alamin. Meunan. Sebab Nabi, para sahabat, Nabi mengajarkan para sahabat tentang syariat. Sahabat mengajarkan di bawah sahabat para dengan syariat. Kemudian tabi' tabi'in, tabi' tabi'in, kemudian di bawahnya laju sampai bak ulama-ulama tanyoe. Maka oleh karena demikian sampai sekarang umat Nabi Muhammad, walaupun na nyang agak-agak meugeusé bacut, tapi na nyang tupat-tupat cit mantong untuk woe bak Allah Taala. Makna jih peujalan syariat lagée biasa. Sebab udeb dalam donya nyoe kakak abang lôn tuan banmandum, nyoe lam donya taudeb jinoe nyoe, nyoe teumpat peurantauan tanyoe. Kon seulama-lama jih tanyoe inoe. Tanoh tanyoe nyang ka tapeubuet sertifikat nyan, alah peue nan nyan. Sertifikat, tanoh tanyoe nyang ka na sertifikat, sertifikat nyoe berlaku untuk tanyoe watée nyawöng mantong lam tuboh. Watée nyawöng mantong lam tuboh. Watée hana lé nyawöng lam tuboh nyan hana lé. Itanyoe na gampông geuseudiakan lé Allah Taala idéh ukeue singoh nyang kekal kita selama-lamanya di sana. Nyang kekal tanyoe idéh selama-lama jih. Maka jih kon geuutus baginda Nabi untuk memberitahu ini kepada kita bahwa dunia nyoe kon gampông tanyoe, nyoe perantauan tanyoe, nyoe teumpat tapiôh siat, nyang di mana ukeue nyoe singoh na gampông nyang dua pilihan bagi tanyoe, gampông bahagia dan gampông celaka. Bahagia, surga menanti kita. Celaka, neraka yang akan kita masuki nantinya. Makanya bagi kakak-kakak lôn tuan banmandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Biôh ibu ya. Di malam Isra wal Mi'raj baginda Nabi. Malam Isra Mi'raj baginda Nabi, watée geupeu-Mi'raj Nabi tanyoe, nyoe Maulud kan Isra Mi'raj nyoe, nyoe bandua meuteumé malam nyoe. Biôh-biôh sapeue. Watée geupeu-Mi'raj Nabi tanyoe dari Masjidil Aqsa yang sekarang diserang oleh Zionis Israel di Palestin, ketika itu naik baginda Nabi, sigohlom sampai u aras kursi, aras kursi, Nabi piôh di alam malakut, tepatnya ketika itu di bawah Sidratil Muntaha. Sebab Isra wal Mi'raj nyoe, ibu bapak ya, tembus tiga alam. Alam dunia, alam malakut, dan alam lahut, alam ketuhanan. Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, ini alam dunia. Masjidil Aqsa keudeh langit ketujuh, itu disebut nantinya yaitu alam malakut. Kemudian seterusnya itu alam lahut. Nah, ketika sampai di bawah Sidratil Muntaha, trok di bawah Sidratil Muntaha, ketika itu berhenti sebentar. Nabi diajak oleh malaikat Jibril. Meunoe kheun Nabi Jibril, "Muhammad, na lôn tuan Jibril." Sebenarnya ini perintah Allah kepada Jibril. Jibril mengajak Nabi. "Nyoe Muhammad, tajak kalon ilée Muhammad siat nikmat yang Allah sediakan untuk hamba-hamba Allah yang taat di dunia." "Gét Jibril, hana masalah Jibril, jeuet." Bawalah Nabi ketika itu masuk ke surga Allah Subhanahu wa Taala. Meunan geutamong Nabi dalam surga, geukalon inan kakak ibu, ma la ainun ra'at, wa la uzunun sami'at, wa la khatara ala qalbil bashar. Sesuatu yang hantom pernah dikalon lé mata, hantom pernah dideungoe lé geulinyueng, dan tak pernah terlintas di hati dan pikiran manusia. Senang dan gembira baginda Nabi, luar biasa. Balasan bagi orang-orang yang di mana mereka itu meninggalkan masa sempit, masa sehatnya, yaitu untuk melaksanakan ibadah, tak berpoya-poya dalam kehidupannya. Hana treb berselang kakak ibu, teubiet lom Nabi tanyoe geuajak lé malaikat Jibril, "Muhammad, rasa jih nyoe kaseb, Muhammad?" "Gét Jibril." Dah, Nabi tanyoe teubiet. Kalau Nabi Idris, han tem teubiet lé. Ha, watée hana geutem teubiet, maka jih umat nyoe hana geuwah, hana geuteubiet lé, bapak tacok lom. Hana ka nyan. Tapi rasa lôn meunyoe lôn watée nyoe, meunyoe lôn. Meunyoe lôn geumé watée nyan hana kuteubiet cit lé. Ma awak nyoe teungku, awak nyoe bah meunurot nyan ju. Ai tapike dah. Hana seutia teungku, seutia singoh tapike. Wah, peue nuraka, peue seutia, lakoe tanyoe tinggai tanyoe turi meunoe. Nah, ka jeuet Muhammad, ka jeuet Jibril, ayo kata Muhammad. Jeh, teubiet. Ketika teubiet geukheun lé Jibril, "Muhammad, nyoe tajak kalon teuma Muhammad tempat di mana Allah sediakan untuk orang-orang yang ingkar kepada Allah. Supaya ada perbandingan untukmu Muhammad menyampaikan kepada mereka, yaitu ketika sampai engkau ke dunia. Gét Jibril, tamong Nabi tanyoe dalam nuraka. Ketika tamong dalam nuraka, ibu bapak, tanpa sadar pipi Nabi basah dengan air mata. Luar biasa azab yang diletakkan, yang dipeuduek lé Allah, geupeuduek lé Allah Taala inan. Luar biasa. Kemudian Nabi tertuju kepada sekelompok manusia, pandangan beliau tertuju kepada sekelompok manusia. Yaitu watée geukalon lé Nabi inong mandum nyang ramé inoe. Nyoe lakée meu'ah kah, lakée meu'ah kah. Nyoe kon lôn pojok awak nyoe kon. Kon lôn peubrok awak nyoe kon. Nyoe realita fakta, bahkan nyoe nyang geusampaikan lé baginda Nabi ketika sampai ke permukaan bumi. Bak Fatimah nyoe nyang geupeugah lé Rasulullah. Bak Ali nyoe nyang geusampaikan. Bak Abu Bakar juga demikian. Bahwa nyang ramé dalam nuraka nyan adalah ureuëng inong. Lakée meu'ah kah, lakée meu'ah. Ha, geuh nyan. Kon lôn peubrok-peubrok awak nyoe kon. Cit ka naseb awak nyoe inan. Geuh nyan. Man keupeue cit lôn peugah nyoe malam nyoe inoe? Meunyoe ka Teungku turi kamoe inong nyang ramé inan Teungku, keupeue Teungku peugah Teungku? Geuh nyoe, lôn ingin lôn peugah malam nyoe inoe teuntang nyoe, agar kalian tak termasuk bagian daripada wanita yang ditengok baginda Rasul di malam itu. Geuh nyan. Kai deungoe lé. Bék beungéh woe ju. Ngai lôn. Teungoh geumo Nabi, sedang Nabi kita menangis. Geutanyong bak Jibril, "Jibril, nyoe ya Rasulullah, apakah ini gambaran untuk umatku, Jibril?" "Benar ya Rasulullah." "Inong mandum goe Jibril, agam na teumpat laén Muhammad. Nyoe inong mandum." "Jibril, apakah ini mereka tak solat ketika di dunia, Jibril?" "Mereka solat ya Muhammad." "Peue awak nyoe hana puasa, Jibril?" "Puasa ya Rasulullah." "Peue awak nyoe hana majelis taklim, Jibril?" "Awai jih trok ngon Teungku ya Rasulullah." "Peue hana wirid Yasin?" "Tiep Jumaat na ya Rasulullah." "Terus kenapa mereka di sini, Jibril?" Geujaweueb lé malaikat. Nyoe deungoe beugét lé. Nyoe patéh-patéh han bak bée. Lôn tugaih lôn peutrok. Kebanyakan daripada mereka yang menjadi penghuni neraka ini, Muhammad, mereka solat, mereka puasa, mereka ibadah. Tapi Muhammad, mereka tak bersyukur kepada suami mereka. Nyoe bagi kakak-kakak nyang ka meukawen. Ha, bagi ibu-ibu nyang mantong lakoe, nyang ka hana lé ka keu. Nyang hana lé lakoe, nyang mantong-mantong lakoe. Kurangnya rasa syukur mereka terhadap suami mereka. Meunyoe jok le raya kimi, meunyoe jok mi tincu tak babah hai keu nyan. Ha, keu nyan. Kehidupan jinoe Teungku sulit, benar. Tapi kalian mesti tahu juga kesulitan kami dalam mencari nafkah. Geuh nyan. Walaupun awak nyoe seumayang, teutap tamong keudeh lé siat singoh. Maka peue-peue nyang na, peue-peue nyang na mudah teurimong mantong dari kamoe. Nyang agam teungoh pih kamoe kupeurasat awak nyoe. Mangat seulamat tanyoe, geuh nyan. Tapi nyoe keunyataan nyoe nyang biet-biet lôn peugah kakak ibu. Nyang benar-benar. Meunyoe uroe nyoe jok 100 péng beulanja, alhamdulillah. Teungoh beungoh itron ju, 40, alhamdulillah. 50 lusa, alhamdulillah. Lusa raya, 30. Alhamdulillah. Lheueh 30 ha, 3 minggu hana. Baru innalillah. Ya, jadi makna lagèe nyoe. Terima apa adanya. Bukan kami pelit kepada kalian. Bukan kami tak mau memberikan kepada kalian. Hana peue kamoe jok. Sebab le karu dalam rumah tangga nyoe biasa jih kakak rot beulanja. Meunyoe rot selingkuh ha jareueng. Jareueng, jareueng. Kon hana, jarang. Meunyoe ganteng tak lakoe, oke, meunyoe lagak tak inong, oh lah, hana selingkuh. Man nyoe ijo-ijo pun selingkuh. Soe nak su? Soe nak su? Lheueh ijo keuribo lah. Ketika na agak-agak beureuguh tok-tok. Apa? Pun selingkuh. Nyang le jikeu masalah nyan keu rot beulanja. Cuman kita tanpa kita sadari, kakak. Nyan bagi kakak ilèe. Abang-abang seungab ilèe, bang. Oh, pokok kupeuseulamat awak nyoe malam nyoe. Walaupun karu inoe tu. Ngon tak? Nah, ya. Jadi kon, no. Ini mesti kalian garis bawahi dulu. Kami seorang suami wajib berusaha tapi tak wajib untuk mendapatkan. Nyoe garis bawahi saboh ilèe. Kamoe wajéb mita tapi hana wajéb meuteumé. Meuteumé ngon hana meuteumé nyoe hak prerogatif daripada Allah. Kon bak yakin keureuja lakoe le meuteumé raseuki. Kon bak beuoh keureuja lakoe miet teumé raseuki. Sabab keureuja ngon hana keureuja nyoe raseuki cit ka geuatô lé Allah Taala. Itanyoe kon tamita raseuki, tamita teumpat pat geupeuduek raseuki. Raseuki hana payah mita. Tinggai cok. Cara cok beuna bak tanyoe dan pat geupeuduek nyan mita. Man sama cit Teungku, soe peugah sama, péng kau. Soe peugah nyoe? Nah. I kamoe wajéb mita, hana wajéb meuteumé. Kon bak yakin kamoe keureuja le meuteumé, kon bak biôk kamoe keureuja miet meuteumé. Kalau keureuja nyang membuat kamoe le raseuki karena le keureuja, awak duek bak warong nyang paleng kaya. Hana piôh-piôh, icawoe kupi, woi, ndak, woi, soda badeuk, woi, lagèe nyan, nyan tong buet di. Trok beungoh. Tapi nyang kaya soe? Nyang po warong, po warong hana iwak-wak. Ié rumoh. Ikheun keudroe. Nyang po warong kaya. Ya kan? Kalau bak keureuja yakin, bak keureuja teuga, kerja keras yang membuahkan rezeki kepada kita, awak jak mungkot nyang aneuk pawang, aneuk bot nyang le raseuki. Kon biôk keureuja awak nyan. Teungoh malam iék noh nyan pih tiek kawé. Kemudian tiek undang, tiek nyoe, tiek jéh, tarek nyoe, uroe-uroe malam. Tapi le cit takalon awak nyang jak meulaôt meupaté-paté teuwoe nyan. Nyang kaya soe? Toke. Kon bak keureuja nyan. Tapi peue cit Teungku, nyoe keuh nyoe pemberian hak veto daripada Allah untuk suami kita. Maka jih, sidroe inong yang tanpa syukur terima kasih kepada suami, itu sama artinya mereka mencari murka Allah karena mereka tak mensyukuri apa yang Allah berikan kepada suami mereka. Nyoe mesti kita garis bawahi dulu, biôk kakak ibu. Keupeue lôn peugah masalah nyoe? Agar tanyoe bèk roh ditamong di dalam peue nyang geukalon lé baginda Nabi. Nyoe malam nyoe lôn paksa awak nyoe meunyoe patéh. Nyoe mesti awak nyoe patéh keundot, maksud, han. Patéh, patéh, han, ka keudan. Oh, lheueh lôn kupatéh Teungku, bak bèk. Ilôn pokok ilakoe lôn Teungku beuleu ipo pèk karab ju. Meunyoe hana kumeupaké Teungku, kuhampé-hampé bak bintéh ampéh ju. Na lakoe lôn. Nyan tugaih lôn peutrôh. Patéh-patéh, hana keuh. Dah. Ha, ayo. Ini raseuki. Kemudian raseuki nyoe bagi abang-abang. Ya, abang-abang duduk mendung. Ya, abang-abang adik-adik ya. Raseuki tanyoe nyoe deh, meunyoe tanyoe tinggai meulaboh inoe, hana mandum ureueng meulaboh raseuki di meulaboh. Geuacak lé Allah Taala. Kadang raseuki ureueng Alue Billy inoe di meulaboh, raseuki ureueng inoe keudeh Seuneuam. Geuh nyan. Raseuki awak Nagan Raya keunoe meulaboh, raseuki awak meulaboh di pucôk tunom. Dia geuacak-acak lé Allah Taala. Maka jih, nyoe lagèe nyoe biôh deh. Nyoe bèk timpang tindih ndeueng. Nyoe. Bèk sampai tanyoe na gob laén tamong jak keureuja u gampông tanyoe nyoe jeuet keu brôk até tanyoe keu gob. Seolah-olah ketika gob jak keureuja keunoe jak cok raseuki tanyoe. Mangat dak awak kah meumita gampông kamoe, kamoe hana teumé sapeue. Ingat beugèt, nyoe mesti kita garis bawahi untuk membentengi hati tanyoe. Raseuki tanyoe bang, raseuki tanyoe kakak, bèk dicok lé gob, bèk meutuka, bèk icok lé gob, meutuka han. Meutuka han. Bantu nyoe komen cuma lagèe nyoe. Jadi nyoe serbak meukat bajèe. Nyoe kon meukat bajèe jinoe bak Meulaboh, keu Meulaboh meukat bajèe, dan nyoe kon meuladang meukat bajèe na lagu-lagu. Apa salah ni serba nyoe ketok karena serba 35 takheun kon. Gara-gara serba 35 wan cu dan tanyoe. Kon karena serba cit ép nan raseuki tanyoe. Adak hana serba 35 nyan hana lagot cit tanyoe. Nyang icok lé awak serba 35 raseuki awak nyan. Kon raseuki tanyoe. Ma awak laén ka abéh ijak keunan Teungku, karena hana sép péng maka ijak keunan. Ya nyan. Muphom, mak, muphom, muphom, muphom. Angkeu lagèe nyan. Cak adat untuk menyalahkan, nyoe keupeue Teungku tapeugah lagèe nyoe, kakak ibu, untuk membentengi batin daripada suudzon kita. Suudzon, meunyoe tanyoe selalu suudzon, kemungkinan besar su'ul khatimah di ketika akhir hayat. Sebab geuh nyoe, nyoe lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Itanyoe nyang tabentengi até, nyoe nyang tabentengi até. Nyang tabentengi batin tanyoe. Nyoe awak meukat bajèe, awak meukat bajèe paki. Nyang musoh awak. Awak meukat kacang, awak meukat kacang. Kemudian nyang meukat ponsel, ngon ponsel. Ngon nyan teuma jih. Kemudian lheueh nyan awak meukat barang dapu, awak meukat barang dapu. Kemudian lheueh nyan nyang musoh teungku ngon teungku. Lagèe nyan jih hana mungkin teungku awak meukat musoh. Kita teungku ngon teungku. Teungku nyan hana paih, teungku nyan hana paih, teungku nyan hana paih, teungku nyan hana paih, nyang paih cit pokok nyang dulu nyang paling paih. Alhamdulillah lagèe nyan. Nah, nyan. Jadi karena lawan masing-masing ah. Meunyoe hana membentengi diri kita. Meunyoe aléh tanyoe raseuki kon keunan bang hana peue takara. Ingat nyan. Igob laén kon, nyoe, sabar ya. Na gob jak meukeureuja gampông tanyoe, kemudian tanyoe hana teumeung sapeue, kemudian gob ipuwoe hase u gampông jih keudeh. Seubeutôi jih kon nyang icok ata jih geupeuduek lé Allah Taala inoe. Nyoe kon untuk jih-jih kalau gob, untuk tanyoe diri pribadi, untuk membentengi diri kita, batin kita. Lagèe nyan cit tanyoe tajak u gampông gob, tajak u Malaysia, tacok péng ideh, takeureuja ideh, takirém keunoe u gampông. Lagèe nyan, pakon cit ideh idrop tanyoe teungku, nyan huköm negara. Nyoe nyang masalah keudeh lôn peugah nyoe, min haitsu batin, min haitsu batin. Batin beuteunang, beumangat. Pokok jih, ingat dalam pikeran tanyoe, raseuki tanyoe bèk an icok lé gob meutuka han. Meutuka han. Meunyoe ka geugaré lé Allah, èt nyoe raseuki, èt nan raseuki. Meunyoe teukeudi ka geugaré lé Allah, èt nyoe na raseuki kah, teutap na ureueng laén trok keunan sehingga gob hana ijak lé bak tanyoe. Lagèe nyan jih, itanyoe pun hana peue tapaksa mita raseuki nyoe bang beulagèe gob. Sabab hana teuntèe raseuki tanyoe beulagèe gob. Itanyoe keunoe. Takalon gob meukat balon, itanyoe pih meukat balon. Itanyoe kalon gob meukat kacang, itanyoe pih meukat kacang. Hana item lagèe nyan, kadang kon aléh tanyoe bak kacang. Igob imeukat kacang, syedara tanyoe geumeukat kacang, ngon becak geujak, ngon becak, ngon becak geujak, geuteumeung peukuliah aneuk, geuteumeung peudong rumoh walaupun hana rayeuk. Cit inan raseuki gobnyan. Itanyoe meunyoe kon aléh keunan tapaksa meukat becak, tamé ngon becak lom, taboh kacang, kon lagot itimok. Trok u rumoh jeuet keu togé. Kon aléh tanyoe inan. Kon aléh tanyoe inan. Sabab cit kana aléh droe maséng-maséng. Maka itanyoe kon bèk brok até keu ureueng nyang berhasil ngon perbuatan nyan, ngon pekerjaan jih. Itanyoe kon inan rot nan geupeutunyok lé Allah untuk awaknyan. Lagèe nyan. Jadi, nyoe ibu-ibu droe mandum nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, abang lagèe nyan. Nyoe jinoe teungoh meurak méuh. Kamoe lam inong ideh na méuh. Baik tanyoe inoe kon umumnya deh, ibu-ibu bapak, Aceh nyoe kaya. Empat penjuru mata arah angin, empat penjuru mata arah angin, semuanya berpotensi luar biasa. Di timur, minyeuk, minyeuk, minyeuk solar, minyeuk Pertalite, teubiet inan, minyeuk tanoh. Kemudian lheueh nyan di Aceh Utara, gas. Tanyoe di Meulaboh inoe, batu bara. Di Aceh Selatan, méuh. Peue nyang hana? Tinggai bak gampông, bak provinsi terkaya sebenarnya. Apa mesti orang yang tinggal di provinsi terkaya mesti kaya mandum? Han. Hai tem. Nyoe ka sunnatullah, bang. Walaupun tanyoe udeb lam nanggroe kaya, walaupun tanyoe nanggroe tanyoe luar biasa, yang namun miskin dan kaya itu tetap akan ada. Di Brunei Darussalam luar biasa tadeungoe berita. Nah, siapa nak sedekah kan? Di Arab Saudi, di Dubai, betapa kayanya mereka. Ngon minyeuk kaya, moto polisi, Ferrari, pakai dumpu, lagak, lengkap. Hana ureueng lakèe sedekah, dum. Dum. Makna jih peue? Ka geuset lé Allah Taala. Nyoe kaya, nyoe gasien, nyoe kaya, nyoe pertengahan, nyoe malem, nyoe awam. Tinggai pulang pike keu tanyoe. Tanyoe nyang kaya sayang keu nyang gasien. Nyang gasien beu iteupeue tanyoe gasien lagèe nyan. Nyang teungku-teungku sayang keu nyang awam. Nyang awam beutem jak meurunoe bak teungku-teungku. Pulang bak tanyoe. Maka itu nyoe beda teunak-teunak cit. Nyoe lakèe meu'ah, boh lakèe meu'ah. Kon lôn bela pemerintah meunan nyoe kon. Awak nyoe peukheun-kheun daripada nyoe. Oh, Teungku kadang ka iba-iba. Hana, lôn hana keumeung mak peumanda. Bèk tateumeunak. Karena peureuteunak pemerintah, gasien tanyoe kon karena pemerintah. Susah nyoe karena pemerintah. Cit memang lagèe nyan. Ujoe keu, ujoe halô-halô. Watèe keuneuk teungeut ujoe keu pike-pike, halô pike, halô pike, halô. Teutap on, ujoe kalon. Nyan sah lé bak inong tanyoe, oh, lagèe nyan deh. Nyan ka, oh, ka jeuet lah. Lagèe nyan. Meunyoe kon aléh tanyoe bak teumpat raseuki nyan, igob itamong lam uruek ipeuteubiet méuh. Meunyoe daerah kamoe deh. Ipeuteubiet méuh. Batèe dua boh umpang watèe digiléng na nyang siôn iteubiet méuh. Meunyoe aléh tanyoe kon keunan, tatamong tanyoe lam uruek, jikeu jumat cit. Tatamong tanyoe lam uruek, 10 boh umpang, kon méuh iteubiet, kon gram, angén. Cit ka lagèe nyoe. Kon aléh tanyoe keunan geupeuduek lam, kon teumpat nyan raseuki tanyoe. Itanyoe tamita pat teumpat geupeuduek raseuki lé Allah Taala, keumudian kamoe pat tinggai cara cok. Cara cok nyoe keu skill dan ilmu. Untuk tapeusalah Allah Taala. Itanyoe ka geuseudiakan 10 inoe. Nyang mampu tacok tujoh, padahai 10 cit raseuki tanyoe. Man, tanyoe mampu tacok tujoh. Tujoh meuteumé. Cit ka meunan. Makanya ibu-ibu dan tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, terutama bagi kakak-kakak, meunyoe miet geujok raseuki biôk lé lakoe tanyoe, umpama jibeulanja agak kureueng biôk, peuteun. Saba-saba nyoe, beulanja udép jinoe brat Teungku. Peue-peue apong-apong ju lagèe nyan. Hana mita tapeu-apong Teungku. Ruboh beumanok tong ilèe dan nyan lagèe nyan. Pokok jih kon beuaman-aman tong tanyoe, beumangat-mangat tong tanyoe. Padit jok alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah lagèe nyan. Makanya nyoe abang-abang, adik-adik, terutama bagi adik-adik yang muda-muda, adik, nyoe peureulèe tateupeue cit, adik, bahwa di dalam rumoh tangga tanyoe, dalam rumoh tangga nyoe, keubiasaan jeuet keu bungong karu, oh, karena beulanja. Maka jih awak nyoe, sigohlom meukawen atau nyang ka meukawen, nyang ban meukawen, berusahalah kalian sebaik mungkin. Cari nafakah, mita keureuja nyang timang. Bèk lalè meujudi. Lalè awak nyoe balek-balek HP nyan. Kenapa awak nyoe balek HP? Rugoe awak nyoe. Mita keureuja. Berusaha kalian. Sabab geuh nyoe. Meunyoe awak nyoe seunang mangat singoh, mak tanyoe mangat, dek tanyoe mangat, takeuneuk bantu mangat, inong tanyoe pih timang. Lagèe nyan. Ka lheueh useuha Teungku hana meuteumé paki Teungku, man jadda wajada. Soe nyang sungguh-sungguh pasti meuteumé. Hana peue ragu, pasti meuteumé. Tapi ingat ngon saboh catatan, beuyakin tanyoe keu Tuhan. Keureuja peue nyang tapeubuet, keureuja ju ilèe. Lagèe nyan. Oh, nyoe lôn teungoh kuliah Teungku, lanjut kuliah. Lôn teungoh beuet jinoe Teungku, lanjut ju adék lôn nyang jak beuet, jak beuet ju. Tapi deungon satu catatan kalian mengaji, bèk sampai sikureueng thon awak nyoe duek di dayah, woe u gampông bèk an dong pidato khutubah Jumat, keu imum mantong awak nyoe dong lalè ngon meu'en game. Nyoe le tateumé ka lagèe nyoe. Menangis ayah kita menengok keadaan kita. 9 tahun mereka menghancurkan masa tua mereka untuk mita beulanja, untuk ipeubeuet tanyoe. Tapi trok u gampông meu'en game. Aku, astagfirullahalazim. Ilôn lôn kalon, lôn roh lewat bak TikTok sigoe. Ilôn teungoh ku kalon-kalon, ilôn jago cit main TikTok ah, hana pai. Tapi deuh lôn kalon inan peue. Teungoh ipeudeuh lé sidroe ayah. Termotivasi sekali saya. Lôn kalon ya. Teungoh ipeudeuh teumpat iceumeucah lampôh gob, nyoe keu macam ka kureueng thon. Sekarang imo. Nyoe macam ih takeureuja, taceumeucah keu tupah bak gob, sikureueng thon tajok jibak dayah. Tateun deuk tanyoe, tateun grah tanyoe, tateun pajoh tanyoe di gampông demi jibeurhasil. Tapi watèe jiwoe keunoe u gampông ka sikureueng thon, bèk an idong keu imum, lalè meu'en game lam kamar. Nyoe dak jeuet adék-adék lôn, jangan menjadi pengkhianat kalian kepada orang tua kalian. Meunyoe adék-adék lôn nyang jak beuet jinoe, jak beuet beuyakin dek. Mulang beuyakin, kon mangat ureueng chik tanyoe mita péng. Han geupeuduli keunong sipak bak gob yah tanyoe. Han geupeuduli keunong tapak bak gob. Han peuduli keunong teunak bak gob. Anco tapak jaroe, anco tapak gaki yah tanyoe geumita raseuki supaya tanyoe na beulanja di dayah. Ingat ya, bèk lalè meu'en game. Hana rayeuk awak nyoe ngon game singoh. Peubangga ureueng chik tanyoe dak jeuet beupuléh hék ureueng chik tanyoe. Teupulik rhueng yah tanyoe nyoe bak geuwak seumén lam uroe tari. Mak tanyoe meupaké-paké cut ngon yah tanyoe kadang-kadang demi keu tanyoe. Maka jih nyoe adék-adék, Kakak-kakak, terutama nyoe adik-adik nyang jak beuet, dek, jangan kalian menjadi pengkhianat bagi orang tua kalian. Dengar ini baik-baik. Menyesai awak nyoe tengok. Nah, makanya adik-adik usaha. Keureuja-keureuja ju, nyang meukat-meukat ju. Meunyoe ka ék dong keudroe, meukat keudroe. Meunyoe han ék dong keudroe, meukat ngon gob. Bèk gaki gohlom mantong goyang siblah, ka tajok mai tanyoe sidroe ju, rubah. Kadang-kadang na lagèe nyan. Gohlom gèt bisa tadong ka. Dong keudroe, ancô. Jadi kiban cit, beugèt gaki tanyoe ilèe, beutimang cara tadong, insya Allah meunyoe tamubuet berhasil. Lagèe nyan. Beutimang. Man jadda wajada. Ingat lôn saboh cerita nyoe, cerita ulang-ulang kaji malam nyoe, nyoe kon peulaén nyoe. Nyoe cerita nyoe bèk awak nyoe cok pengalaman bak cerita nyoe, boh nyoe cok pelajaran droe bak cerita nyoe. Geunoe, dilèe, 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 nyoe dilèe, nyoe dilèe, jameun. Na sidroe aneuk pesantren ka 15 thôn jak beuet. 15 thôn jak beuet. Ka trok watèe woe. Woe. Trok u gampông. Meuka 15 thôn, ka 30 umu, umu 15 thôn jak beuet, ka 30, ka 30 thôn. Woe u gampông. Trok u gampông. Ka 2 buleuen payeuk-payeuk, ai gampông rukok dan keureuja. Tanyoe aneuk pesantren ko hana beurani soe pakat keureuja tanyoe. Meuija krueng, jép kuku, keunong kupiah, lakèe keureuja bang, na keureuja inoe bang, saboh kuku lôn na keureuja bang. Teungku, nyoe bah keu kamoe dan teungku, teungku bèk teungku karat lé. Nyan. Geutanyoe kon takarat rukok, ada ngon peutabloe di. Tiga ipike tanyoe mangat that saboh pesantren na. Ureueng maté pih hana. Meunyoe na ureueng meuninggai, na lapang tanyoe biôk lagèe nyan. Jika orang seutia kan beda-beda geuh Allah Taala. Kadang-kadang bak musibah gob tanyoe raseuki geuh nyan. Doa tanyoe geuh Allah Taala raseuki. Kata Madiah tu dah lalu biôk kone. Waktu limong, waktu moji. Nyoe lam 2 buleuen na meusti sidroe mah hana ureueng meuninggai. Mantong meudoa kon hana mungkin. Hana ureueng maté, ureueng maté, ureueng maté, ureueng maté, ureueng maté, ureueng maté. Meunyoe maté mandum tu dimakan uri, maka sama cuma hana. Cekap. Kheun bak mak, ka 2 buleuen payeuk-payeuk di gampông kheun bak mak. Mak. Rasa-rasa jih mak kon nyoe ka 2 buleuen laén that keuadaan lôn di gampông mak. Maksud kah? Bèk sampai silap lôn singoh mak kon. Mak peukawen lôn mak. Kawen. Kheun lôn mak, kawen. Makanya adik-adik yang muda-muda, nyoe pengalaman, nyoe pengalaman, nyoe cit pengalaman lôn keu bawah nyoe. Meunyoe lakèe meukawen bèk bak yah tanyoe. Lakèe bak mak tanyoe. Meunyoe bak yah tanyoe peuseuleusai masalah jih kon ngon akai. Meunyoe mak tanyoe ngon peurasaan. Hana peue, bèk bak yah, bak mak lakèe. Ya. Nyoe bak yah lakèe ancu. Peulom umu mantong-mantong ubit, 24, 25 umu tanyoe, ya. Lôn keuneuk meukawen, ya. Kawin lam kuah kah? Kawin, kawin, ya. Manyak lôn meukawen. Jih aneuk bang jih bari meukawen ka cuma lôn ada beurah. Nyang ka karat dah meukawen, ada cit ka tumé meukawen, ka teungku trok mata, ada cit kupeugah ka meukawen. Ita nyoe baik nyoe padahai lam kebun dudak dah. Nyang ka meujanji. Ya, nyoe bagah jih. Spendingnya bagah. Sebab ukeue pike, geupike ukeue. Ya, nyoe geupike ukeue. Ya, nyoe, meunyoe mak nyoe ada lagèe nyan, geupike cit ukeue, tapi pasrah. Nyoe ya dia geupike ukeue. Nyoe jadi kukawen jinoe naseb aneuk keutinggai paki, nyoe paki, nyoe paki, ya, gitu. Geupike lé ada makanya kena nyan. Meunyoe mak nyoe ada. Mak. Kawen lôn mak, mak. Ubit tak ka mantong kawen nyoe. Ubit tak ka mantong. Ubit mak nyang siji, mak apa di bawah lôn mak kalah hi aneuk kita pun. Keureuja ilèe mak, rasa lôn hana yakin lôn keureuja meunyoe gohlom na tanggong jaweueb mak. Mak peukawen lôn mak. Mak kana péng kah? Siteungoh kana mak. Mak siteungoh tu? Mak tulông lah peugah bak ayah. Tulông lôn mak, mak tulông. Bèk silap lôn malèe mak singoh. Malam ni numpuk kok gèt-gèt tak gaji nyoe mak. Mak tulông mak singoh mak, mak tulông lôn mak. Mak tanyoe teuk marit wayah tanyoe, meunyoe ka ipeujeuet lé mak tanyoe, yakin keuh bak ayah tanyoe ka jeuet. Akon, yah tanyoe yo keu mak tanyoe. Ada sik nyan dah jih. Yah tanyoe kepala keluarga lam KK di rumoh kon yah tanyoe. Di rumoh mak tanyoe keupada keuluwarga. Ujoe keu kalon, ujoe kalon. Meunyoe ai kheun lé inong tanyoe hana peue tapeugah bée. Hana peue peugah bée, ujoe keu peugah, bang, ujoe peugah. Itanyoe kan baper ureueng jih, bawa perasaan. Han karu. Untuk malam, mak tanyoe, wayah tanyoe. Han luput. Lampu. Yah tanyoe bah jih tu, mak tanyoe bah jih tu. Kok ru. Memang ya. Ayah ai. Cit na bahasa isyarat, mak. Ayah ai. Ha. Silahkan lah, support lah, support lah. Aneuk tanyoe nyang nombor dua, kan, kawin, kawin, kawin. Ban geudeungoe nyan lé mak tanyoe, padahai lagu budoe mak tanyoe, tanyoe nyan rayeuk dak meukawen ulôn. Kira yah tanyoe ubi cit meukawen ngon mak tanyoe. Yah tanyoe meukawen ngon mak tanyoe. Kon cit oh, ji, ji. Mana péng i? Siteungoh kana bak jih, kali peugah bak donya, kaya tu mak tanyoe. Nyai tanyoe meunyoe lheueh nyan dak jeuet bèk tawoe rumoh meudua uroe. Yah tanyoe cit tanyoe idua. Péng na bak jih. Siteungoh kana bak jih. Man siteungoh tu pajak. Maka pucak adok yah ni. Ma yah pat péng, ma lôn pat péng jinoe. Nyan leumo nyang pijuak-pijuak peuet boh keu adok yah. Tak lé geulanteue pre dah. Daripada jeuet pajoh dan peubloe leumo ka deh, peukawen aneuk. Tanyoe hana teumé teuka tanoh nyang pajoh. Kon leumo mawah, pulang mawah-mawah ka deh. Cok leumo ka deh nyoe. Oh. Lah yo. Ibu yah nyoe pui teuôt deh jana. Kau keu pati-pati pah bak tah ka ju. Selamat ya. Tiga. Sehebat apapun seorang pria, sehebat apapun seorang laki-laki, meunyoe hana timang, tetap inong kepala keluarga. Ya, ya? Ka hana meucéh awak nyoe. Hana meucéh awak nyoe, kamoe keu nyan cit. Di kamoe seubeutôi kon beuo paki, kamoe agam beuo paki, awak nyoe cit galak paki. Di kamoe kon tincu-tincu babah beuo kamoe. Kamoe galak nyoe beukem-kem, beuceria sabe lagèe nyan. Nyoe ka tincu cit ka beuo kamoe. Nyoe ka dakwah-dakwah lam rumoh tangga cit ka bron. Bakon peulaén, meunyoe ka that-that dakwah tu kon marit hana lé, sapeue hana lé. Nyan cit ka lagèe nyan. Nyang meunyoe na sebagian tanyoe keluarga lagèe nyoe. Tanyoe marit ngon lakoe pakai perantaraan aneuk, na cit ah. Ya kan? Ayah langsung marit ngon inong, lakoe teumarit ngon inong peugah bak aneuk. Inong teumarit ngon lakoe peugah bak aneuk cit. Ka peugah bak mak ka, ka yue buet kupi biôk. Padahai mak cit nan. Cukup madé mak ka ibu sakai ayah ka. Aku aneuk jih keu perantara. Nyoe meunyoe teungoh lagèe nyoe, nyoe teungoh karu bang. Nyoe lôn peuingat nyoe keupeue bagi jamé-jamé. Meunyoe trok tanyoe keunan ureueng po rumoh teungoh lagèe nyoe, bèk pai kupi beurangkat nyoe. Bèk tameunyèk-nyèk nan. Nyoe jamé nyoe beuna akai cit teumike jih. Meunyoe ka mulai ureueng po rumoh nyan pakai perantaraan aneuk untuk marit ngon inong, nyan apa harap lé? Peugah ju, ku lakèe idin bang. Hana ka jeuet kupi lé, tabeue kupi enteuk bang, beurangkat nyoe. Wow. Beuna perasaan, beuna perasaan. Kah, nyoe kaya. Baik peugah mak ai. Peugah bak ayah ai, malam ah. Ayah ai, ha? Aneuk tanyoe kon lagèe meukawen. Rata-rata lôn cit ka meukawen ka 30 umu. Jeuet na péng. Hana, tanyoe tak bisa nitiang, ka pakat jih. Minta kurung lam pesantren, Pak, kini ka péng. Nyoe ka risiko kakak buat, Bang. Nyoe minta maaf lakèe maaf, Bang. Meunyoe aneuk takurung lam pesantren ka risiko tanyoe cit hana péng aneuk tanyoe. Nyoe ingat. Kecuali nyang keu cerita bunoe nyoe ramé ureueng nyan. Maksud lagèe nyan maksud di. Cit hana péng, kamoe aneuk dayah hana péng. Jangan kalian menyangka kami ini watèe woe kon keunoe rukok, kamoe kan dayah kan rukok mil kadang-kadang. Hana teupeue awak nyoe rangkang peue nyang kamoe tiep. Sana lapan. Mungkin nyoe adik-adik lôn nyoe kalon lôn lagèe nyoe kon mangat jak beuet di lehan. Ilôn pernah kayèe nyang lôn piep dilèe watèe di pesantren. Pernah lôn cerita awak nyoe, tapi cuman nyoe kupeucit keu motivasi untuk awak nyoe. Ketika lôn baca kitab teungoh malam, lôn mulang kitab teungoh malam dari poh 12 sampai poh 3 hana rukok, lôn cit ka dari ubit meurukok. Dikon masam dah tanyoe, oh, masam, oh, masam. Di pikiran tamé keunan rukok ngon tarék peulalé hana, oh, masam lôn. Poh siteungoh 3 ya, di rangkang, rangkang gurèe, rangkang gurèe. Di na teumpat éh pakai panteue, pakai peue, rutubang. Kan? Lôn cit ateueh rutubang kan na meja saboh, di na lôn mulang. Ka poh siteungoh 3 ka masam lôn ka, hana kuteupeue piep lé puténg cit ka hana lé. Abéh mandum puténg, tinggai abéh rukok tu lah nyan. Kupeusaho lam keureutah buku. Awak nyoe, nyoe mungkin malèe lôn cerita, tapi peucit, jangan kalian menyangka watèe kamoe dilèe jak buet mangat-mangat. Ha. Geuhnyan. Akhé bu peue? Jadi geuhnyoe kakak kan, ibu, adik. Ka masam dak? Iji ka, jadi hana lé rukok, ngon hana jak lé kang nyoe. Cit hana ngon lé watèe nyan. Jadi ulèe rutubang nyoe lagèe nyoe. Na meukayèe-kayèe lagèe nyoe. Ka, rutubang jameun, na kayèe-kayèe bebe nyoe jih bebe nyoe. Meuteudondong lagèe nyoe. Na kutuho peukeue lé roh kukalon keunan. Peue nyoe kupeugèt keu rukok kadang latih nyoe. Ék bisa kadang oh. Ah, lôn ujoe lé. Lubang kapeue lôn ujoe. Saya si mantu. Aneuk si mantu kira. Kan, lôn koh, lôn cok sikin bak dapu, lôn koh sikrek. Lôn koh. Lôn koh sikrek, lôn rawot, tinggai bé nyoe teuk. Bé nyoe. Pokok beulagèe rukok cit. Kupeuduek babah, kutantik ngon ukèe. Hai tem pajoh, si mantuk pai pajoh. Oh Tuhanku oi. Ka jameun that ka kayèe ya, hai pajoh. Kutron bak dapu, kupeuudép kompor. Kompor kupeuudép, ada kompor ka, kompor minyeuk. Udép kompor meukulai udép na, na, ka pajoh, ha. Udép apui bak ujong, ih. Kupeumaté apui nyoe kutarek, meuasap. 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 Karena terlalu masam dah kadang. Kutarek tu mesti oh, mesti gogong. Ui, meunang kutarek beureusen batok-batok lôn nyan. Masam tu lô. Keuhai. Jadi makna keuneuk lôn peugah peue? Dubno. Dubno. Kai kamoe di dayah nyoe bang kon, kalau bisa lah, kalau seandai na aneuk-aneuk bang tanyoe nyang jak beuet, kalau na kemudahan-kemudahan, kirém yuk. Hana mandum mangat kamoe di. Kadang na bu, hana teumon bu, kadang-kadang na teumon bu, hana bu, bu ijok lé ngon, kadang-kadang tu. Tapi aneuk jinoe ka mangat, awaknyan pakai catering, ka model magun keudroe. Lôn pernah duek bak reunyeun nyan ngon sira lôn lawok bu. Lôn lawok ju bu ngon sira lagèe lôn lawok bu, lôn boh minyeuk ateueh nyan, nyoe cok. Nyoe bui tien keu singoh beungoh. Lawok lagèe tinggai rai. Jadi nyoe keuheundak Allah nyoe cit hana hôi geusé peukiran. Dudoe teungoh mangat-mangat lôn pajoh bu, butok-butok nyan. Meunyoe trok ureueng chik lôn tajak kadang mo, geumo kadang kalon. Tapi lôn ka biasa. Kon hana kirém beulanja lôn. Le na kirém beulanja tapi bagah habéh. Ma meunyoe ka bagah habéh, kon hana kon talakée. Ilôn beulanja watée nyan kirém lé almarhum ayah geuh intat watée nyan 50 3 minggu. 8.000 siuroe. Rukok inan, kupi inan, teumon bu inan, teumpeue inan, 8.000, beutôi. Apa kita pusing? Kadang-kadang 50 hana ka teudoh utang, habéh teutôp. Aku dah lakée hana teujeuet lé. Lawok ju. Dudoe, lôn na meutekongan bilék lôn na. Angka lôn meutekongan, rot doh tamong ureueng keunoe. Lôn kuduek bak leuen, paih bak pintoe. Lewat gurée. Ui, teungoh kupuplueng teumon bu, geukalon lôn hana teumon bu, jibeudôh aneuk batée ré. Guruh ikheun ni. Na teumon bu kau? Nah, gurée ngon sira kupajoh. Sira ka jeuet, nah, lôn rasa ka itam, ka jeuet, ka masin-masin dalam. Memang na bu. Ibuka keureutah engkau di jiru ju teumon bu lah nyan. Karah hana ék grup canggu teumon bu iru. Manyang. Tanyoe cit hana teumon bu nyang keu nyang. Makanya nyoe adik-adik tuan bandum, jangan kalian nyoe dua uroe putôh beulanja ka ék. Baru putôh beulanja mak, baru putôh beulanja iya. Lagée nyan. Dan kamoe usaha, dan kamoe mita, beusadar nyoe. Dah. Kemudian kan, adik aneuk nyang bunoe kai peugah bak ayah, "Hai lé mak ai." Oh, aneuk dah nyoe, wai nangis-nangis. Kira yah ini. Bak yah lagèe cerita bunoe yo keu mak. Bah ka tanyong bak jih, peu ka na jodoh, peu ka na calon bak jih, ayah muphom. Makanya tanyoe kakak-kakak, ibu-ibu, meunyoe aneuk tanyoe keuneuk meukawen, umpama jih kon tanyong bak jih. Meunyoe na ureueng teuka, tanyong bak jih. Peu ka na calon bak kah, peu hana? Meunyoe hana, barô tamita, hana peutapaksa kemauan tanyoe. Itanyoe galak keu sinyoe kadang jih han. Keu nyan jih, singoh kon, oh Teungku, cinta itu bisa timbul setelah menikah, Teungku. Hana. Banci keu lakoe singoh. Kemudian itimplak, itimplak ateueh tanyoe, timplak tanyoe. Tanyoe cit singoh. Leubeh gèt soe nyang ipiléh nyan ju. Nyan. Walaupun tanyoe na hak tapaih peto aneuk tanyoe. Nyang toh nak tukah, toh nak tukah. Ilôn manyét nak tu, lagèe nyan, lagèe nyan kan. Nyan lagèe nyan cit agam nyang meunoe, tanyoe lé mak ai. Ka na calon bak kah, ai peugah. Ka na, mak. Meunyoe hana, imita dek yah kah, hana payah, mak. Manso, di aneuk muda nyoe bunoe selera raya panyang teuma. Teungku nyoe bunoe. Aneuk ureueng nyang paleng kaya lam gampông ah. Nyoe ureueng tuha jih rumoh bintéh mantong papeuen. Rumoh inong, rumoh yah inong lhèe boh tingkat. Keunan ma rok i. Mak, ilôn mak jak kalon aneuk ibu nyan mak, i peugah. Ban dikheun aneuk ibu nyan ilap lambông mak i. Ikheun lé mak i. Neuk, hanjeuet nyang laén meutuwah. Nyoe aneuk po nyoe ban iwoe pesantren cit jeuet nyan. Han. Meunyoe hana ngon syedara mak di Padang Seurahét. Entah mantong Padang Seurahét dah. Entah. Han jih, nyang jih nyoe, jih nyoe han lôn pokok ingon nyan mak. Neuk, ikheun lé mak. Neuk. Nyan ureueng kaya meutuwah. Tanyoe ureueng gasien beukaté droe kah. Beukaté droe kah. Han trok reunong ngon tacut, neuk, han trok reunyeun ngon taék. Iji ureueng kaya, iseuôt lé aneuk i. Meunyoe aneuk beuet cit le taék lé i. Mak, kaya awaknyan di donya, mak. Watèe tamong lam kubu sama ngon tanyoe, mak, lé ôn ija kapan jih. Hana jak mé moto ban moto siblah lam nyan, mak. Hana jak mé tanoh sampoe sawét, meuseureugam jak pasoe lam kuburan. Kemudian dipeukubu lam tanoh wakaf jih, mak. Nyang keuneuk-keuneuk imita lé lorong, lé kepala dusun. Maka meuduek rapat inan jih pasoe singoh. Nyan teumpat nyang keuneuk duek rapat mita tanoh peukuburan nyan, mak, kon untuk tanyoe, untuk awak nyan cit. Sama posisi tanyoe, mak, kaya nyan di donya. Nyang keuneuk, ha, itanyoe neuk nyang ureueng kaya. Mak, itanyoe bèk brok sangka keu ureueng kaya. Kadang-kadang inoe keusalah tanyoe ureueng hana nyoe, mak. Kadang-kadang tapike ureueng kaya brok that akai. Tapike ureueng kaya nyan di meumiléh-miléh jodoh untuk aneuk i. Kadang-kadang tapike-pike ureueng kaya nyan dipeuhina tanyoe ureueng gasien. Padahai kadang tanyoe cit teungoh ipreh trok keunan rumoh gobnyan. Cit ka lagèe nyoe tanyoe posisi tanyoe, Bapak Ibu. Cuba nyoe peurasa bak awak nyoe. Meunyoe na aneuk agam awak nyoe galak keu sidroe aneuk inong nyang ayah jih ureueng kaya, tateubiet jak? Han, cit ka na lam até tanyoe, hana cocok, hana teurimong. Cit nyan, itanyoe sigohlom kaya cit ka brok até. Paih lagèe peugah teungku, oh. Mana selera jih keunan. Mak ujoe jak lé, mak. Hana mandum ureueng kaya ipiléh-piléh meulintèe, mak ujoe jak. Kadang cit ipreh lôn. Oh, cit dah. Aku peugah lé mak, peugah lé ayah, bak ayah. Aneuk ibu nyan nak su ngon Pak Buragan apa? Cia. Ah, ikheun lé ayah. Nah, itu uri su ayah, ikheun lé ayah. Ada ujoe jak ju deh, man tanyoe ureueng hana nyoe kakak até tamé. Kon tamé jak meujamé, kon tamé saka meuteukilo ruti bumbon tabong. Ah, ureueng hana. Ya, assalamualaikum. Trok keunan, assalamualaikum. Cara saleuem mantong cit ka beda tanyoe ureueng hana ngon ureueng nyang na. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gen nyan di pintu untông raya kat dua kubik kayèe. Yuk ju nyang meunoe. Padahai kon hana yum bak ureueng kaya sikilo saka ngon saboh ruti ya. Na yum kan? Tapi nyoe meuyum that bak ureueng nyang mé. Maka itanyoe nyoe malam nyoe kakak, Na kadang-kadang barang-barang nyang hana meuyum bak tanyoe kakak, tapi meuyum bak syedara tanyoe nyang laén. Na bajée-bajée dalam lamari kadang-kadang nyang ka trép takeubah. Nyang tanyoe jinoe ka raya badan tanyoe biôk, nyang dilée pakai nomor M, pokok size M. Kemudian jinoe ka double XL. Nyan nyang M nyan keupeue tapeuduek dalam lamari, cok peuteubiet rhah, kemudian geusok ujoe jok bak syedara-syedara tanyoe. Ujoe jok syedara tanyoe. Ko syedara tanyoe, "Ikah ka tem sôk bajée bak cik, ikah ka tem sôk bajée kak," lagée nyan. Bak tanyoe hana yum, tapi bak awaknyan rayeuk that yum. Jilbab-jilbab nyang ka hana tapakai lé, tas-tas nyang tapeuduek-peuduek, meukeupeu tapeuduek inan. Pak-bapak lagée nyan cit kadang tanyoe na liweue-liweue li, nyan Levi's 501 nyan. Nyang agak-agak sampik bak tanyoe hana payah tamah lé ki ieng i, cok peuteubiet kemudian bagi, jok bak syedara-syedara tanyoe. Bak tanyoe kadang hana yum, bak tanyoe kadang hana peureulée, tapi bak syedara nyan luar biasa perlu mereka membutuhkannya. Bajée-bajée daster tanyoe item pakai. Daripada lam lamari seumah ada inan. Itanyoe lam lamari di rumoh ija brok meunan ujoe kalon. Ujoe kalon. Na limong boh lamari, peuet boh ija brok. Tasimpan tanyoe keu nyoe aneuk ureueng Aceh nyoe keu nyoe bak simpan nyoe keu. Jok keu gob bèk brok jeuet. Nyoe bajée aneuk tanyoe dari ubit roh nyan mantong tasimpan, nyang jinoe jih ka dua boh aneuk mantong tasimpan lam lamari nyan. Bukeupeue adoe ya? Han tacok tarah meunyoe teukeudi mantong gét, meunyoe hana gét lé. Oh ya Allah. Bèk peusapat ija brok. Singoh beungoh, ujoe keu ujoe pakat-pakat ju, ngon lakoe tanyoe, nyoe bajée lôn nyang model-model nyoe, nyang nyoe, nyang ubit-ubit nyoe, nyang kajut-kajut kutok nyoe, nyang kutok lé kubagi jeuet, kujok-jok keu syedara tanyoe jeuet, teutap jeuet keu lakoe tanyoe. Jeuet. Nyoe bajée tanyoe, nyang ukuran M, jinoe ka XL. Tatamong keunan pa tanyoe hana ikheun lé. Jok keu gob. Gob na manfaat dipakai, na manfaat. Hana peue-peue sapat ija brok. Nyang keu kuto rumoh nyang keu karena ija brok. Nyoe ka lheueh. Itanyoe lheueh hana kuto lam. Sunda u yue teumpat éh tapeuduek, beusoe tot leumang keunan taculok, kemudian cuan bui pih keunan tapeusaho, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pina ho laén, beugreh-greh tanyoe. Tanyoe rumoh ubit, lamari le. Ujoe lah. Ujoe, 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 peusiblah-siblah. Abang-abang lagèe nyan cit. Dah. Lagèe nyan jok sakah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makcik piôh, makcik deh. Tanyoe wah hana lagèe nyan. Hanyoe ikeu ni, alhamdulillah, peue makcik mé, makcik oh, hana peue biôk, hana le nyoe nyang na, kacok. Lagèe nyan icok tamong u dalam ikalon aleue granit deuh tanyoe lanyang teukeujot jih, ai deuh tanyoe. Pai tanyoe ureueng hana cit manteue tanyoe, cit manteue. Rumoh lhèe boh tingkat, kemudian beurangkat jak biôk-biôk, kemudian trok bak kurusi. Makcik duek, makcik, ikheun lé ibu nyan. Gét, bak cara duek tu tanyoe ureueng hana beda. Keunoe, keunoe. Contoh. Nyoe hana kuboh contoh, tapi hana kuteumé duek. Lalu lôn. Keunoe, keunoe. Oh, lôn contoh. Tapi tak hana kubeudôh lé. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe meunyoe duek lagèe nyoe. Duek ureueng kaya apa ureueng gasien? Oh, turi bak nyoe kan? Turi kan? Tapi meunyoe duek tanyoe ureueng hana kan? Duek tanyoe ureueng hana, keunoe, keunoe. Nah. Cit meuri bak duek meuri. Bèk tameusadeue tamumak hana di. Oh, cit lagèe ureueng jih. Makcik jih, apa? Ha, keuduek keu mak lagèe nyoe ayah, nyang keuduek hana kubeudôh lé, Bu. Jeumaah, Bu. Meulai lôn duek jeuet siat jeuet. Jeumaah, Bu. Awak oi, habéh péng-péng mita kurusi. Lôn kana kurusi hana kuduek. Yo. Dah. Lheueh duek lagèe nyoe. Untuk kubeudôh lom, insya Allah. Nyoe ka hék kuduek. Eh, ko apa ko yo? Alah ko. 11.30 sikit dia, sikit dia 11.30 pula. Ayo. Duek. Peugah, peugah dia ni. Makcik, tujuan makcik hadir keunoe makcik hantom nangka nyoe pakon makcik? Keu lé mak, mak dara barô, mak inong. Oh, geutanyoe, ilôn na aneuk di dayah, ban jiwoe mantong ka 15 thon di pesantren. Nyoe ka tapeubangga aneuk tanyoe. Ka 15 thon di pesantren, Teukeujot cit ureueng kaya, "Oh, ibu na aneuk di pesantren, Bu?" "Na." "15 thon?" "Sanggup, Ibu?" "Sang-sang jih dah sanggup." Tapi ramé aneuk ureueng hana nyang berhasil di dayah. Nyoe kalon, ah? Nyoe kalon, nyoe pasti. Ka iwoe jinoe, nyang keu nyoe ka iwoe, rencana keuneuk meukawen. Nyang keu kalon-kalon bak aneuk ibu, ibu ka galak keu aneuk ibu, trok lôn keunoe lôn jak tanyong nyan keu bu, peue kana ureueng po, peue kana ureueng tanda aneuk ibu. Meunyoe hana, peue jeuet kamoe tamong lagèe nyan. Nyoe ceurita lôn boh bak luwa na corong keu Silangki. Malah hantom nyoe keu Silangki. Aku beudôh lom teunang tu. Na mangat cit até lôn. Dah. Peue jeuet, Ibu? Peue seuôt lé mak ureueng kaya nyoe? Lé ureueng kaya? Subhanallah, makcik, cit nyoe lôn preh-preh, makcik. Kadang-kadang gob makcik malèe jak kalon aneuk lôn, makcik seugan jih bak lôn, bak kamoe, makcik, kareuna kamoe na geutitip biôk hareuta lé Allah, seolah-olah kamoe memilih, makcik. Padahai kon nyan, makcik. Rara imoe keu. Meuteukeudi na keu lagèe nyoe, makcik, seunang that até lôn, makcik, seunang that até lôn. Teubeutôi, makcik, kalau kupeugah bak yah hana kupiléh meuleuntèe lôn, makcik. Asai mantong meuleuntèe lôn trok watèe seumayang iteupeue seumayang, trok watèe deuk iteupeue meumita. Meunyoe salah aneuk kamoe, makcik, nyang minim ileumèe agama, item mitu'oh peurunoe, makcik, nyan ka jeuet lôn keu meuleuntèe lôn, makcik, ka jeuet lôn keu meuleuntèe lôn. Ka habéh seunang mak ai, ka cukeh-cukeh ai 200 sekian ni ka dia. Iya, habéh ka lagèe nyoe ka dapat mak ai. Ai, untung saja itu. Maka ka rak-rak tu. Meunyoe ka trok makcik lagèe nyoe, makcik rayeuk, cut gunong bak lôn, makcik, rayeuk that até lôn teurimong, makcik. Alhamdulillah, meunyoe lagèe nyan nyoe mantong gohlom teulat, tapi nyoe meunoe keu nyoe. Nyan, nani. Nyoe masalah jeulamé. Enteuk jih mangat kamoe mupakat idéh, kadang enteuk cit rayeuk that, enteuk payah kamoe mupakat na sidroe dua kamoe idéh. Padit jeuet kamoe ba jeulamé keu aneuk ibu? Geuh nyoe, makcik, jeulamé hana peureulèe le that, makcik. Ka lheueh kamoe mupakat-pakat ngon ayah, jeulamé aneuk, nyan keu aneuk sidroe. Jeulamé aneuk kamoe, makcik, seureugam mutiara. Teuduek mak ai. Trép hana seuôt. Bèk seureugam meusineuk hantom takalon dari nèk tanyoe. Ayah cit ka cukeh-cukeh mak ai, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Mak ai peuteun. Kan? Ipeuteun cit, cit beuna peuteun na, beuna peuteun na. Lagèe nyoe, mak abu, alhamdulillah kamoe deungoe, berarti jeulamé aneuk ibu hana le seureugam peue na, Bu, nan-nan itu woi. Seureugam mutiara, alhamdulillah, Bu. Nyoe lagèe nyoe, Bu. Nyoe kamoe woe ilèe, insya Allah kamoe mupakat. Nyoe cit hana lé mupakat, ha. Nyoe kamoe mupakat ilèe, kamoe na sidroe dua, kemudian tu kon, meunyoe teukeudi ka sepakat kamoe ka jadèh, insya Allah, Bu, insya Allah meunyoe jadèh, minggu keu trok lôn keunoe. Trok lôn keunoe. Tapi meunyoe hana jadèh, makcik, hana deuh lé gulèe maté lôn keunoe. Jép, woe, hoyong iwoe, hoyong iwoe. Teukeujot. Akhé bu trok u rumoh, aneuk cit ka ipreh lam rumoh. Gini. Preh keu lé aneuk, pintoe tutôp. Mak jih empuk-empuk pasti panyang rot na. Ya, hai seungap, entoh seungap, entoh ya, ya ikut entoh. Hai lagèe nyan. Peugah bèk karak cit, nyoe macam tu gajah budak kaya, kiting ureueng kaya, pikir tak bantu hanam tak aneuk macam dia ke. Keu lé ayah hai ka seungap laju, dah ka empuk-empuk dah hana peue cit, hana jihinoe. Ka? Lagèe nyan tamong u dalam. Lagèe nyan trok u rumoh, geutok pintoe, "Assalamualaikum." Walaupun beungèh, saleuem teutap jok. Nyoe nyang leubeh. Makajih tanyoe bang, walaupun teungoh beungèh keu inong, saleuem jok. Tanyoe ibu, walaupun teungoh beungèh keu lakoe, nyang saleuem jaweueb. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Oh, saleuem. Tanyoe teungoh meupaké ngon ayah aneuk miet tanyoe teungoh meupaké. Kemudian itamong aneuk tanyoe woe sikula, "Assalamualaikum," keu aneuk tanyoe. Tanyoe teukeujot, "Waalaikumsalam." Kemudian ka gantoe bajèe, ka pajoh bu, kemudian ka trok bajèe, ka jak beuet ju, teukheun keu nyan. Awai that mak, mak na buet wah ayah kah, keu nyan. Keu nyan jih. Dah. "Assalamualaikum," keu lé mak. "Waalaikumsalam," keu lé aneuk. Lagèe nyan ibuka pintoe lé mak, aneuk cit ka ipreh dalam. Cit ka ipreh. Nyan ju po tanyong. Paki mak, iteurimong lé mak. Tu'oh lé mai, ayah kah. Ka tapeugah bèk ngon nyan, nyan cit ka kakak, kumalèe-malèe lôn kah. Aku peugah bagaih jih kaya tanyoe gasien ha ék tanyoe na keuteupeue kah. Aneuk macé jih na jih lagak, jih lagak aneuk jih ngon nyan keupeue kah nyan tok keucé. Lagak jih. Oh. Keulian aneuk pakon mak hana iteurimong lôn mak. Kok hana iteurimong? Teupakon jilamé meuhai keureubeue. Hom padit jilamé mak seureugam mutiara. Hom padit seureugam mutiara mak, meutabloe ulèe kah, ngon ulèe ayah kah, ampé péng bri kah. Nyek-nyek lai. Kenapa ada yang kami cari nak lain? Banyak malèe dak lo gara-gara kah, katu yang malèe dak, utang keudè-keudè deh, pakai 1 kilo ribu. Sakai mé na mutang keurai. Di bonbon saboh. Maté keu bayeue. Bèk lé banyak kami cari lain. Mak, kalian ni. Mak, Allah Maha Kaya, mak. Kalian ni. Ka beutôi Allah Maha Kaya, kah gasien. Kah gasien. Allah kaya. Bèk lagèe nyan, mak. Mak lagèe hana yakin keu Tuhan keudeh. Neuk, nyoe ka ilap, mak. Nyoe ka ilap, mak. Neuk. Ka deungoe beugèt. Imak hana mak jak beuet lagèe kah jak beuet. Trok 15 thôn. Tapi meusiat na mak duek cit pesantren. Meunyoe masalah hana yakin keu Tuhan, sampai ka peurunoe mak kawai cak mak yakin keu Tuhan daripada kah. Nyan teupeue kan? Meunyoe hana yakin mak keu Tuhan, hana lahé kah dan kuat kah? Tapi yakin keu Tuhan nyoe beuna seubab meutuah. Allah geujok raseuki geutanyoe melalui seubab. Meunyoe hana seubab, ngon peue geujok? Na asab nyan karena na apui, rayeuk apui, rayeuk asab. Meunyoe teukeudi yah kah na tokoh meu-50 boh inan di Meulaboh, lampôh sawét na meu-50 hektar inan Nagan Raya, mungkin barangkali nyan sebagai sebab untuk ayah kah itu meuseureugam mutiara. Nyoe yah kah keureuja ceumeucah lampôh sawét gob. Abéh umu ceumeucah sineuk hai teumé ka teupeue kah? Keulian ni, mutiara pat iduek mak. Oh, ui, keuneuk mak, peukeu bak ayah, bak ayah, peukeu ayah, tunggu ju. Ka surah di abah aneuk, oh, bak iduek mutiara surah aneuk. Peukeu lé nyoe, ka beungèh. Di surah keu lé yah. Meunyoe méuh lam gunong, meunyoe mutiara lam laôt. Kiban cara tacok mutiara nyan, ya? Hampir napah dah. Ayah ka ilak cit. Iji bak teungoh laôt, ayah ka teungoh hampir napah. Bèk lé ka pike keu nyan, ka pike keu laén dong. Ka teumé meukawen na inoe-inoe lagak. Geuhnyoe yah mak, ayah. Beungoh nyoe mak, lôn lakèe meu'ah, lôn lakèe amphon bak Allah Taala, lôn lakèe meu'ah bak mak ngon ayah. Ka lôn peumalèe mak ngon ayah, tapi mak nyoe kon tujuan lôn mak. Tujuan lôn untuk mengikuti sunnah Rasulullah, kon tujuan lôn untuk peumalèe mak. Mak peumeu'ah desya lôn mak, mak peumeu'ah desya lôn mak. Aneuk nyoe kon, mak nyoe sibanci-banci keu aneuk kon lagèe nyan. Nyang keuneuk ka mak peumeu'ah desya kah, aneuk cit kon salah kah, aneuk cit tanyoe hana. Yah kah bu'o tak ikut kerja jameun nyoe keuneuk nyoe. Yah kai kana bak mak ai. Mak ai kana ho laén. Supaya peuaman aneuk. Kon salah kah, ka mak peumeu'ah desya kah, ka mak peumeu'ah desya cit mak, kon mak lakèe meu'ah cit wayah kah bak kah kon peulai hai mak peubahagia kah, ka mak kurong kah lam dayah meutuah. Udah ka lakèe kah meukawen lagèe nyoe, kah hana péng, hana jeulamé untuk mak peusiap keu kah, kon hana mak tem memang hana. Meunyoe na ureueng peubloe, na ureueng bloe ulèe mak, mak peubloe untuk keu kah na. Na payah mak, ikeu aneuk i. Ipike lé mak i ka sadar aneuk i. Hai sayang lai. Lagèe nyoe mak. Mak doa keu lôn mak. Mak ho kajak? Kujak mita mutiara mak. Ijak u likot moh icok ju tima cèt saboh. Kon na? Lok cèt. Jak ju bina laôt. Udeh. Lôn trok jumatan ni, ju ju. Trok jumatan. Tam ruboh. Ju nun, tupat ju keudeh, tupat ju keudeh, kemudian wét keudeh, kemudian wét nun lam keudeh. Di kona meuseujid saboh, meulasah saboh, deh hai. Juga binéh nyan kalon ju. Nyang toh binéh, nyang toh teungoh. Lagèe nyan iteumé teungoh, itron ju. Pok cèk tabah. Lagèe nyan itron, ipeuleukot ju laôt. Teuingat jih peue? Man jadda wajada. Soe nyang sunggoh-sunggoh pasti meuteumé. Lôn yakin pasti Allah geujok. Jicit na trok yakin nyoe bang nyang trok 90% yakin nyang mata nyoe. Cit na sigoe-goe jih. Nyang bak watèe yakin nyan keuh. Cit yakin aneuk muda nyoe, "Ya Allah, lôn yakin akan neubantu lôn, ya Allah, untuk mengikuti sunnah Rasul Droeneuh, ya Allah." Bismillahirrahmanirrahim. Ka mulai. Hui, man jadda wajada, man jadda. Ih, laôt iseuet, iseuet. Iseuet laôt. Rasa lôn, rasa lôn, tapeusapat ureueng pungo nyang na di Meulaboh, ha? Tayue seuet laôt, maté hai teuh. Ureueng pungo. Nyoe hana pungo, iseuet laôt nyoe kon leubeh ngon jih. Nyoe gohlom icok ijih ka abéh itron, nyoe gohlom icok ijih ka abéh itron. Tapi na laôt asli, apa? Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada. Tanyong lé ureueng trok keunan. Apa riyong? Man jadda jada, ya, man jadda wajada, ya, ya. Dia kejap lagi. Kacok uroe hana iwoe. Keulimat ibayah tak seutôt keu pat ika. Tak bubu tiga. Tu Nabi nila, "Oi, kalau dia ayah cit tengok itu betul." Kutuku ya hai. Ka bagi aneuk lôn, ya Allah. 15 thon lam pesantren trok iseuet laôt lheueh woe inan. Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada. Peugah bak ayah, peugah lé ayah. Neuk, tapajoh bu ilèe neuk. Man jadda wajada ya, man jadda wajada. Jih nyan toh jih. Lheueh seumayang luhô, kemudian seumayang luhô ipiôh siat, kemudian lheueh seumayang luhô isambong lom, kemudian ipajoh bu biôh, kemudian asa isambong lom. Kemudian lheueh nyan seumayang maghrib, lheueh seumayang isya isambong, teungoh malam teuradé jih binéh laôt nyan. Hana teubiet meudara, hana tutoe laôt, ureueng hana ié. Jadi akhé jih peue? Uroe keudua, ka meusaho-saho ureueng keunan jak kalon. Ureueng seuet laôt. Dak kalon, dak kalon cit. Ida kok nyang dak laén, ida kok dak kalon ya. Nyang laén-laén lah. Nyan na meuriti gok binéh laôt jak kalon jih. Ijah hana peduli. Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda. Na ureueng jak mé aneuk-aneuk bujang lé keunan. Imé. Aneuk-aneuk imé. Ikah dak ilak-lak kah singoh bèk trok lagèe tingkat nyan ilak tu. Tu lah aneuk. Ha, tanggong lôn, peugah jih. Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada. Maka jih bang kon dek, meunyoe tanyoe takeuneuk peugöt usaha, bèk tadeungoe kheun gob, insya Allah berhasil. Lagèe aneuk muda. Berhasil. Dah, akhirnya ibu bapak pun lhèe uroe diseuet laôt. Lhèe uroe. Yakin dia kepada Allah. Akhirnya, lheueh asar hari yang ketiga itu, Allah perintahkan malaikat. Malaikat, na lôn tuan ya Allah. Na takalon hamba lôn, Pak, Laboh. Na, ya Allah. Kalon teungoh peue? Teungoh iseuet laôt, ya Allah. Na tom takalon ureueng seuet laôt? Seulama jeuet lôn nyoe pun, ya Allah. Memang hana. Tatron keudeh u Meulaboh jinoe siat, tapeugah bak eungkôt-eungkôt nyang na i laôt Meulaboh, yue plueng laôt Aceh Selatan, ya. Nyang na yue plueng laôt Siboga, ya. Yue minah. Pakon, ya Allah, lôn keuneuk putôh laôt. Supaya hamba lôn nyoe beuiteumé mutiara karena keyakinannya kepada aku. Aku tak akan sia-siakan keyakinannya, akan kuberikan apa kemauannya. Jinoe ju. Meulayang malaikat. Yup, trok nyan laôt. Ha. Trok na bak teungoh laôt. Hôi ju eungkôt-eungkôt. Wahai para-para ikan nyang na lam laôt nyoe meugumpôi. Gumpôi eungkôt. Eungkôt todak. Walé. Rambu. Tuwai. Paro. Noh. Lumba-lumba. Pokoknya habéh dompet-dompet jih lah. Nyang cerah eungkôt siblah, lagèe nyoe, oke, gimana? Eungkôt siblah, eungkôt siblah, tunggu nyang eungkôt siblah. Nyang siblah lagèe nyoe, nyang siblah. Oh, jelas. Keu lé eungkôt, keu lé malaikat katanya, "Wahai para eungkôt ban bandum, perintah Allah, awak nyoe geuyue minah bak teumpat nyang paleng leuet daripada laôt nyoe." Pakon malaikat? Allah keuneuk putôh laôt. Pakon geuputôh laôt? Peue keuneuk kiamat? Kon, peugah lé malaikat. Pakon cit? Kalau binéh hi. Jeungok lé eungkôt. Na eungkôt meujeungok? Aneh. Ada nang nyoe kucucu dong, kucucu dong. Tapi makna yang tersimpan di berita ini, di cerita ini nanti bukan eungkôt nyoe, bukan eungkôt nyoe. Tapi ada sesuatu yang lain nanti yang akan saya sampaikan. Nah ya, kalon lé eungkôt, ijih peue lé mutiara, yakin dia kepada Allah, dia berdoa kepada Allah. Allah ingin putôh laôt. Kheun lé eungkôt dayah malaikat, malaikat, peue kareuna peutimang jih sidroe malaikat jiancô, jimaté kamoe mandum. Kheun malaikat nyoe, kon urusan lôn, nyoe minah, minah maté. Oh, lé eungkôt laén lôn nyoe, lôn inoe, lôn kon nyang lôn ban meukawen dong malaikat, lôn ban meukawen nyang pokok minah awak nyoe. Nyoe hana tu. Akhirnya kheun lé eungkôt peue malaikat bak ilée. Bahkan kamoe meulakée bak Allah Taala, meulakée eungkôt bak Allah Taala watée nyan, meudoa eungkôt supaya bék putôh laôt, mutiara itu mereka yang akan mengantar ke tepian. Nah, dah geuteurimong lé Allah Taala eungkôt nyang intat mutiara bak binéh. Ketika geuteurimong lé Allah Taala, baru keu watée nyan peugah lé kicik-kicik eungkôt. Nyoe untuk taqribul lil fahmi lé. Untuk bagai muphom lagée tanyoe. Ipeusapat ketua pemuda umum, ketua pemuda dusun. Ketua pemuda eungkôt. Wak nyoe pakat ngon aneuk muda mita mutiara sileuneuek sapo nyang intat binéh nyoe teungoh teumeukeue. Pakon ngon nyan Pak Keuchik, kaya intat nyoe tugaih kak wakak, ngon peurintah lôn. Kon hana alasan Pak Keuchik, meunyoe hana katem nyang intat maté, keuneuk peugah. Nyoe laôt keuneuk putôh, jih peue lé mutiara. Nyang teungoh teumeukeue tadi. Nah, cit. Jadi cit na, kon manusia, na eungkôt lah cit. Na cit aneuk muda nyang hana tem. Ilôn aé dah, aé dah, aé dah, aé dah, aé dah, aé dah. Ha, cit batak-batak lah. Lagée tanyoe jih. Dah ya? Akhirnya meusaho, kemudian meusaho pun aneuk-aneuk muda eungkôt. Nyang tegang-tegang aneuk muda eungkôt, ha. Hana nyang tuha, nyang tateumé-teumé lam pukat, teumé-teumé meukawen, nyang muda. Nyang tuha peue? Keu payah pukat. Cit ka laéh nyang lagée nyoe ija. Ka lumi ikut jaga tuha. Dah. Akhirnya ya intat keu sineuk-neuk sapo bak binéh. Ketika trok bak binéh, ketika trok bak binéh, meuhana jituoh jok. Nyoe meunyoe tajok bak jih ngon tanyoe icok sama jih. Maté si ujong jih. Hai keumanang palon eungkôt sampai sabé jih. Oh. Ikeu eungkôt laén. Oh. Ah, ikeu ni. Maté. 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 Ikeu lé ketua pemuda eungkôt watée nyan kot na jak sikula kadang-kadang. Nyoe kadang-kadang jak aneh. Peuduek bak teumpat lôk mantong, teumpat iseuet na. Keunong keu ipeuduek lé eungkôt mandum, watée nyan ibu bapak mandum. Kemudian diseuet lé aneuk muda, sram iseuet. Tiga iseuet meutabu mutiara ateueh nyan. Ateueh panti. Iseuet sigoe teuk bruh meutabu mutiara cit. Iseuet sigoe teuk bruh meutabu cit. Hana itambong lé, lhèe goe nyoe. Kaseh, hana congok, meunyoe tanyoe, gohlom habéh, gohlom tapiôh, ha, lagèe nyoe. Ha kan? Aneuk muda nyoe geupeuteun, lhèe goe nyang peureulèe. Lhèe goe nyoe. Hana congok. Alhamdulillah, ya Allah, dan keyakinan lôn peugah, ya Allah. Alhamdulillah, piléh ju, piléh mutiara nyan. Watèe geupiléh lé aneuk muda nyoe keuh nyang di ateueh teuhah babah. Ah, ini. Pakon hana lôn, pakon kon lôn. Di tanyoe meunyoe kana goe, cit kana tanyoe. Cit kana tanyoe jih peunyakét hasud, dengki. Pakon kon lôn, pakon kon lôn, pakon kon lôn lagèe. Awai tapeubungoe gob. Ya kan? Meunyoe kana raseuki gob, dak jeuet raseuki beu geutanyoe. Dak hana geutanyoe, bèk na keu gob. Nyan duek anco tanyoe. Ngerti nyoe? Dah aku pilih. Dengan pilih, akhirnya dibawalah minggu depan itu untuk melamar seorang putri daripada konglomerat atau orang kaya yang ada di kampung. Ya deh meukawen awak. Ha, cuman rot nan meuteun, nyang laén hana meuteun. Akhé peue dari cerita nyoe, dek, nyoe cerita keu cucu seubeutôi jih, tapi bèk cok pelajaran dari cerita nyoe, beucontoh keu cerita nyoe, bèk. Bèk teungoh beungoh nyang meucaplok cèk saboh. Nyan luwa tanggong jaweueb lôn. Oh, bèk telepon lôn Teungku, aneuk lôn Teungku, lheueh beuklam Teungku, ka uroe nyoe ka ilaôt Teungku, teungoh iteumeuseuet Teungku. Nyan tanggong jaweueb lôn. Teungku yue keunan. Nyan meunyoe teukeudi na aneuk ibu lagèe nyang teungoh beungoh, rumoh sakét jiwa telepon. Bèk lôn. Nyan rumoh sakét Meulaboh. Dah, akhirnya peue, Bapak? Nyang keuneuk jok keusimpulan dari cerita nyoe peue? Tak ada yang mustahil kalau Allah berkehendak. Kon hana mungkin nyoe. Tapi apa yang tak mungkin bagi tanyoe, bagi Allah itu boleh-boleh saja mungkin. Maka bagi adik-adik na usaha deh. Sebab meunyoe tanyoe na usaha, timang nyang meukeuluwarga singoh aman. nyan lam rumoh tangga, mangat. Lagèe nyan. Bèk ragu keu Tuhan. Nyoe lôn hana seumayang, karena hana geujok lé Allah Taala. Allah itu bukan pendendam. Lôn biasa kucok ata gob, kemudian lé nyan nyoe ka kumeulakèe majé jih nyoe. Allah nyoe hana meubeungèh-beungèh that. Peue modal tanyoe nyang tayakin na Tuhan, nyang awak kafé lakèe bak patong Tuhan cit tukang jok. Ha, oh, tanyoe sebab awak nyan. Kan? Tapi Allah geujok cit. Apalagi tanyoe nyang tatauhidkan Allah. Cuman, seumayang gohlom, nyan teuh. Kan? Jadi coba. Makanya coba ajak teman-teman kita, kemudian pakat ngon-ngon tanyoe usaha, nyang jak beuet pakat jak beuet, kemudian nyang sikula pakat jak sikula. Pokok jih usaha, pokok jih beusiap awak nyoe, beusiap. Apabila kalian menjadi kepala rumah tangga di masa yang akan datang, walaupun lam KK hana masalah, pokok ka siap. Ka siap. Kemudian lôn malam nyoe lôn peugah lagèe nyoe, peue lôn ka gleh that daripada awak nyoe, kon. Lôn nyang ceuramah malam nyoe, lôn nyang pidato malam nyoe, seolah-olah lôn nyang paling suci daripada, ka tidak. Meunyoe hana teungku gleh, keupeue cit teungku nyang pidato keunoe teungku, ilôn pidato yue. Diundang lôn. Nyang diundang hana beurani cit kujak keunoe. Meunyoe hana diundang, trok lôn keunoe, na ureueng lagèe nyoe. Meunyoe hana ureueng lagèe nyoe, lôn pidato lagèe nyoe, seulamat lôn. Trok rumoh sakét jiwa cit ujong jih. Makna jih lôn trok keunoe kon posisi nyoe sama. Tak ada yang bersih, sama. Tanyoe le desya, ibu bapak na desya, lôn na cit. Kuto sabe kuto. Meunyoe kuto sabe kuto, keupeue cit teungku jak peugah nyan lagèe nyoe kakak ibu. Nyoe mesti kita garis bawahi, kita pahami biu-biu. Untuk amar ma'ruf nahi mungkar nyoe, untuk amar ma'ruf nahi mungkar abang, nyoe hana mesti beuteungku nyang ka gleh. Hana mesti beuteungku, kon teungku nyang ka gleh, hana mesti beuteungku. Mandum tanyoe umat Nabi Muhammad wajéb amar ma'ruf nahi mungkar. Walaupun tanyoe teungoh tapeubuet maksiat. Wajéb. Itanyoe hana taseumayang, inong hana seumayang, wajéb yue inong seumayang. Wajéb yue. Walaupun tanyoe hana taseumayang. Ka seumayang takheun bak inong nyan. Mai bang, lôn laén. Peue laén bang? Nyoe lôn hana seumayang, hana meusangkot kah, meunyoe kah hana kaseumayang, meutapih lôn singoh, nyan. Seumayang, nyan. Wajéb yue. Meunyoe na pancuri, tanyoe pancuri teungoh tacok ata gob, teungoh tacok manok gob. Na pancuri laén bak binéh nyang kira teungoh hidup tanyoe. Nyan tam pancuri nyan. Tam, wajéb tam. Pancuri meurumpok ngon pancuri wajéb tam. Soe tam teungku pancuri tam. Nyang itam soe teungku pancuri. Berarti pancuri tam pancuri, pancuri tam pancuri, pancuri pancuri, pancuri tam pancuri. Apa jak? Kuat cu manok bang. Bèk. Hareuem. Mai bang, lôn laén. Meunyoe tanyoe tajak cok ata gob, kemudian na pancuri laén tapeudiyeu cit icu ata gob, dua boh desya meuteumé teuh. Desya tacok ata gob saboh, desya tapeudiyeu gob peubuet maksiat saboh. Maka ikon, untuk demo-demo nyoe, demo jih, hana mesti kalian sebenarnya preh teungku rangkang tron, aneuk dayah turun. Keuwajiban tanyoe. Nyoe bapak-bapak tuan ban bandum, meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad untuk tamaksiat nyan keuwajiban tanyoe, kecuali tanyoe hana taanggap lé bahwa diri kita sebagai umat Nabi Muhammad yang amar ma'ruf nahi mungkar. Lagèe nyan. Meunyoe na buboh-buboh piasan yang melarang, yang mendatangkan kemaksiatan, tron tanyoe, tajak kalon, mediasi, peutanya, tanyong, peutupat, hai tem tupat, peutupat pokok jih. Lagèe nyan. Nyoe ka lagèe nyan jih. Hana item tupat ngon kawat, tupat ngon laih, hai item ngon laih. Pokok peutupat. Lagèe nyan. Jadi mesti tanyoe nyoe sebenarnya kakak abang ibu dan bandum adik. Ya kan? Beusadar tanyoe, tanyoe umat Nabi Muhammad kon mesti ka jeuet keu teungku. Kon mesti tapeudiyeu bak pimpinan dayah. Kon mesti tapeudiyeu bak aneuk rangkang. Kon tapeudiyeu bak aneuk-aneuk dayah untuk amar ma'ruf nahi mungkar kon. Nyang pidato inoe teungku soe nyang jeuet, walau hana jak beuet dong jinoe. Tapi peutanggung jaweueb ka jeuet. Seumayang tanyoe mandum. Puasa tanyoe mandum. Bèk cok-cok ata gob tanyoe mandum. Bèk awaknyan seutôt lôn, lôn. Tanyoe bèk seutôt, bèk tanyoe jiteupeue lé ureueng gampông. Nyoe gadôh leumo cit tanyoe. Bukan kita bukan dia. Ya, agar keupeue? Amar ma'ruf nahi mungkar. Maka jih, kakak ibu teman bandum yang dimuliakan Allah. Puwoe tanyoe bak persoalan dasar kita tadi. Apa itu? Bahwa ureueng inong nyang ramé lam nuraka nyang kheun lé Rasulullah, seorang istri yang tanpa ada terima kasih kepada suaminya. Nyoe toh awak nyoe jaga. Ibu-ibu nyang wirid, kakak-kakak lôn tuan nyang ka seumayang kakak, ibu-ibu lôn tuan nyang ka puasa Senin Kamis, jangan kalian jadikan suami kalian di bawah kendali kalian. Itu aja. Terima kasih atas apa yang telah mereka berikan kepada kalian. Karena itu yang sanggup untuk mereka usahakan. Lagèe nyan. Bèk peubandeng lakoe nyoe ngon lakoe gob hai tim. Lagèe cerita bunoe. Lakoe gob ka geujok jatah raseuki lé Allah Taala. Tanyoe lakoe nyoe ka geujok jatah raseuki. Bèk sagai tanyoe jok keuseumpatan syaitan nyoe itamong bak tanyoe. Bèk berandai-andai. Boh, bèk peubandeng lakoe nyoe ngon lakoe gob. Bèk takalon mata uroe nyan ateueh ulèe gob sabe. Mata uroe nyan na cit ateueh ulèe tanyoe. Bèk tapike nikmat Allah nyan bak gob sabe. Bak tanyoe le cit nikmat Allah Taala. Bèk tapike sayang Tuhan keu gob sabe. Tanyoe geusayang cit lé Allah Taala. Bèk tapike seunang bak gob sabe. Bak tanyoe na cit seunang geujok lé Allah Taala. Bèk tapike tanyoe susah. Mangat lagèe pih jih, hana meukarat that, lagèe tanyoe otak meukarat tanyoe. Ka lagèe nyan, eh? Mangat lagèe pih jih, oh, mangat ijak meulabu jih ngon moto, ijak dak ujeuen-ujeuen mangat ngon moto, ijak ngon lapui mangat jih. Lôn lakoe lôn ngon Honda Supra Fit Imax. Buncang-buncang, rak-rak itu biak galang-galang lôn bak jalan. Nyoe deungoe beuget tau. Dengar kalian baik-baik. Bèk tapike gob nyang takalon mangat, ka teuntèe mangat bak jih, jih pike tanyoe nyang mangat. Mangat lagèe majik nyan, hana meuhai tabayeue pajak Supra Fit. Waktu 50.000 kali lah itu. Tempat suami Honda, 10.000, bolak-balik meulaboh nyoe, waktu bolak-balik meulaboh, tandeh pempek. Lagèe nyan? Igob ipike tanyoe mangat, igob ipike tanyoe mangat, tanyoe tapike gob mangat, maka tanyoe rasa syukur kepada Allah itu berkurang. Pakon? Karena takalon gob mantong nyang mangat tanyoe hantom. Maka ujoe lagèe nyan ju, ujoe peutimang lagèe nyan ju. Iji mangat, lôn mangat. Iji sakét, lôn sakét. Mandum ureueng na masalah. Bèk awaknyan pike nyang lakoe jih kaya, awaknyan mangat udép, han teuntèe. Nyang kaya-kaya meuh bak jaroe ka mangat that jih, hati ayah-ayah ikeu ka pike ka mangat. Han. Ureueng nyang kaya-kaya nyan ka meupikiran. Bèk tanyong bak awak, ah. Inong meupikiran, lakoe meupikiran. Teubiet dari inoe, ngon CRV, pakai bajèe dalam, lalu kieng kulét buaya, coba kulét meuruwa hana lé. Pakai sipatu keunong kaus, kemudian seugot puk lagèe mancang di adek bui. Teubiet dari inoe keudéh meulaboh. Seupôt uroe telepon inong-inong. "Dek, nyoe hana bisa bang woe malam nyoe, nyoe na acara bang, mesti bang patuh acara, kemudian bang jak mupakat nyoe ngon-ngon nyoe keudéh u Medan." Bang angkat u Medan. Jeuet. Padum uroe bang jak? Dua uroe. Tiga minggu hana iwoe. Na mangat atoi? Hah? Tapi meunyoe lakoe tanyoe biasa-biasa, tanyoe pikiran tanyoe meunyoe lakoe tanyoe kaya, bak janda toh meusangkut, bak janda toh meusangkut, kadang bak janda toh jih meusangkut. Meunyoe jadeh nyang keunong di nyang tanyoe. Conteng satu, untuk hana conteng dua. Nyang sakét hati dia mah. Tapi tanyoe ibu nyang lakoe nyoe biasa-biasa mantong, keunong pariu, asap lagèe asap kereta api. Teubiet u meulaboh keudéh, peugah nyoe, nyoe mak ih, lôn hana kuwoe ilèe, kadang-kadang dua uroe baru kuwoe. Kon peulaén nyoe ka ipakat jak u Alu Bili, si ada awak nyoe na rapat idéh. Gét takheun. Padum uroe, dua uroe, tanyoe lhèe uroe hana iwoe makin mangat teungeut tanyoe. Slow na nyoe. Sebab tateupeue, soe nafsu. Inoe cit tanyoe nyang nafsu nyan. Jadi leubeh mangat lagèe nyoe. Dan tanyoe lagèe nyan cit kakak. Nyoe abang-abang adik-adik lagèe nyan cit. Takalon inong tanyoe, takalon inong gob. Inong gob lagak, inong tanyoe agak-agak ka meuri, ya meuri, ka meuri. Jadi meuri. Ai, agak, takalon agak, ai, ju lagèe nyan. Meuri ya. Jangan kalian menyangka mereka yang punya istri cantik itu mangat até, han cit. Nyoe ijak deungoe pidato, nyoe hana ijak inong nyoe pikiran nyoe. Mantong nyang rumoh na cit kayém teubiet, mantong rumoh na cit kayém teubiet lagèe. Itanyoe ya inong tanyoe nyang sama ngon tanyoe, jok kalon. Bijak ijak han keuketan lé keudéh. Jadi lagèe nyoe jih. Jadi beban pikiran na maséng-maséng, masalah na maséng-maséng, mupakè na maséng-maséng. Bèk awak nyoe pike awak nyoe tang pake ka meuteungku-teungku pake jih. Ujoe tanyong bak inong teungku nyan tadi. Tapi mupake kamoe pakai peredam. Teumeunak cit. Beungèh cit. Cuman kamoe pakon hana teuga-teuga, pakon hana beungèh-beungèh, raya-raya tu kamoe teumeunak cuma teumipak tom pintoe, pakon. Kamoe na kupiah. Malèe kamoe. Sebab kupiah ho ko. Nyoe cukup masalah ho. Sebab khutubah Jumaat meuteujik kamoe, kemudian tu khutubah bak ureueng meuninggai kamoe, kemudian tu watèe na ureueng paki kamoe tukang peuraman, watèe na gob meucre kamoe tukang puwoe, na gob meunikah kamoe tukang pidato. Keunyang tipe merek gob kamoe teungoh paki, maka hana mangat sagai. Nah, kamoe mutong. Inong kamoe maklum ya. Cit ka lheueh awai kamoe peurunoe, meunyoe paki jeuet, tapi raya-raya tak tu lagèe nyan. Makanya hana lekang-lekang pintoe. Paléng lekang gerobok di dalam. Ha, lekang ha. Lagèe nyan, nyang dalam-dalam tu. Di pintoe payah lekang. Pakon cit kamoe jaga dah. Nyoe rahasia yang dijaga lé dua droe manusia. Itu rahasia. Hana dipeue-peue lé gob, ha. Keubek awak nyan pike meunyoe ka teungku lakoe, kemudian nyoe ka teungku jih kon, kemudian mangat, kemudian lheueh nyan hana, oh, bèk awak nyan pike. Oke, ka keunong kupiah, keunong ija krong, keunong bajèe piyama, hana meusyaitan. Raya panyang meubulèe dada syaitan. Ata nyoe malam nyoe hana pilah-pilah, oh, sama nyoe. Hanya masyarakat amam mandum, awam mandum. Masyarakat am. Teungoh takalon idéh tuan seulamat. Nyoe ureueng peugah lôn teuntèe seulamat, ureueng deungoe pih ka lagèe nyan cit. Apa memang mangat até awak nyoe? Ureueng peugah lôn teuntèe seulamat, ureueng deungoe ka teuntèe seulamat, mangat até awak nyoe. Tinggal. Tapi nyan memang begitulah dia. Nyoe bèk tengok. Ilôn pike lôn preh suci, lôn nyang seulamat di akhirat, gohlom teuntèe. Kadang cit lôn tamong nuraka, teungoh awak nyoe tamong syeuruga, ka tipu. Bèk kheun amin. Ujoe kheun amin, ujoe kheun amin. Buta hati. Tapi kan nyoe. Meunyoe singoh kan, aku pike kiamat donya lé Allah Taala kadang. Panyang tanyoe. Bukan hana panyang, keu kiamat paléng panyang. Ka geupike kiamat donya lé Allah Taala. Kadang singoh awak nyoe tamong syeuruga, lôn tamong nuraka singoh. Deuh awak nyoe kalon lôn dalam nuraka, awak nyoe tulông lôn. Tem awak nyoe tulông lôn. Bèk singoh awak nyoe kalon tu. Ban lewat, ai, teungku-teungku ceramah-ceramah hai jinoe. Bèk keuneuk nyan dah. Wo jati lôn. Awak nyoe tulông lôn, bôh. Tem? Alhamdulillah, ya Allah. Allah menjadi saksi pada malam yang mulia nyoe. Lôn preh awak nyoe idéh singoh, insya Allah. Awak nyoe bantu lôn. Tapi kalau seandainya kadang lôn teungoh tamong syeuruga, awak nyoe hana, nyak orang teuntèe, bôh. Lagèe nyoe, lagèe nyoe. Deungoe ilèe, deungoe ilèe. Kok hana lôn tem bantu. Ramé pati meugapit-gapit laén na. Pati. Kok hana seutia, ramé. Tapi dah meulakèe bak Allah Taala, mudah-mudahan tanyoe masuk syeuruga ban bandum. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ibu bapak, momen memperingati Maulid Nabi nyang ke-12 ka 2 jam, kita pukul tuan Maulid Bapak Ibu. Mudah-mudahan tanyoe tapeuingat uroe lahé Nabi, senang dan gembira tanyoe memperingati hari kelahiran baginda Nabi, akan menjadi saksi bagi kita untuk mendapatkan syafaat baginda Nabi nanti di akhirat. Mudah-mudahan Rasul akan geupreh tanyoe pertama sekali di padang mahsyar, geupreh tanyoe lé Rasulullah di yaumil mizan, di hari pertimbangan amal. Mudah-mudahan Rasul menanti kita di titian siratal mustaqim, agar kita sampai nanti berada setidaknya dah hana meusaho lam syeuruga ngon baginda Nabi, setidaknya kita tak akan terperangkap nantinya di dalam neraka Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan syafaat selalu menyertai geutanyoe dan meulakèe Nabi hana tuwoe geutanyoe, dan mudah-mudahan tanyoe bèk sampai tuwoe keu baginda Nabi sampai akhir hayat kehidupan kita. Amin ya rabbal alamin. Kadang na silap bak lôn, mari tupèh até lôn lakèe meu'ah, beri that meu'ah. Kadang na tupèh até nyoe lôn lakèe meu'ah. Kai bapak peumeu'ah? Ada meudoa di tawoe ju dah takarat di raya tawoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li masyaikhina wa li jiranina wa li sahibina wa liman ahabba ilaina wa liman asaa ilaina wa li ikhwanina wa li akhawatina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ka seulaweuet sama-sama keu Rasulullah dan ibu bapak. Tanda tanyoe memperingati lahé baginda Nabi. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, wa ala ali sayyidina Muhammad, wa ala ashabil kiram. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.